Statou tapu ai atu I le atua. Statou pesa. Osona oli nei lauloto ya Yesu ua ia whaala ya te au o lau lea pese po pese aleluia o le la o lo wanganga o Yesu o le whaolanga wa o le tau tō tongo a e lau lau o lau a whaine talu lona lo whaia te au ua mua me alelei ese aleluia o le la o lo wanganga o Yesu o le whaolanga wa oli I le suafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalava, o le alofa e whavavau. Ona o le pule au le lalolangi e iai lea I le atua na o ia. E a fio I mea umalava, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I to tonu atua oi na whasino ina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu whasolo. Lo mātou atua sirisiri e se, mātou te whātangisia I le anganga o le loto ma walalo lau pule whaito tasi. Ina ia te tō ifo lau whaunga mana I lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe ina ia tonu ai a mātou whelafo lafo a inga, mo le whāsirisiri ina o lou lavavi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata anu o Samoa. Lo mātou tamae o I le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalo langi e peo na whaia I le langi. Ia e whai mai a te mātou le aso nei o a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo I a te mātou I a mātou wangsal. E peo I mātou foi o na mātou whamangalo I nātu I e wanga leanga mai a te mātou. Aua foi e taitaina I mātou ai le whao sosonga. Ai e la vea I a te mātou ai le leanga. Wai ou le mālo ma le mana. A toa marivi inga I whao laulau. Amen. Faftai. O te whasisi lātu a matalia nei tau alamanga ar fono au whaitu la fono I lana paia ina longa se fulu ma le vata. Ma le lenga mai le ao le malo. Tusi mo le fifonga fitalai. E tusai ma le mta upu lima sfulu ma le iwo le whawao le malo tuto atasi o Samoa. Wa utu inatu nei le malienga I le fono au whaitu la fono. Na te ilo ni nai le tula fono tau whaofi ua whaalia I nei.
Tula fono tau whaofi o le whaatitau ina o tupe, lua afe luas funmale lima le lua afe luas funmale ono. Tu ina atu lau nei lima i vailele i le nei aso wha o Oketopa, lua afe luas funmale lima. Sainia, tu i male ali whano va le toa suala uvi le lua, o le au o le malo. Saunoanga whawhiroa i al Fonotaga. O e whalangolango i le alii, e whapei o le maunga o siona i lato. E le whanga e tia, a e tu mau e whavavau. O Yerusalema wa si o mia i maunga. O le alii fo i na te si o mia lo nanu, e a mata mai nei lava. E o i le whavavau. Ua mai a mua i momori fo ngā ala tātou whasangi, a se whaanono ngā manu a wale nei tai au fōu. O le tai au mua o tau manga masani wha wau al fono usu o le atunu. Tau ia ina ia manongi lo tātou matai la tātou taulanga osi. A walo tātou vata puia maia o le atua e toa tasi o le langi ma le lalolangi. O le atua foi o le whawai ai Samoa. O le ata oto pe ia le puna i le aliti tai. Whai mai o totongo manuia e teu manu i fingota o le moana uri. E tau whapoi foi se ngangana al fonga fitalai. Le anga e whainga tāpa ia ma mamalu. O sā foi ma whainga o Samoa. Le atu nuu tofi. O le atoanga o le apo ngata. O lea ua e ilu mawhale. I le afua mai le si uwai na toala whana uai le tai sama o le tui manua. Se ia pa ia le tai ula o na whanua i le si u isi sifo. Iou pa ia whartala le lei, o uma malu whale malo, a au sā mawhai ngā whale anganu. E pa ia o le Palemene, o Samoa o le au mamala, a ua mai a papae le awa whialoa i o na sā ma tio le vavau. Le paia wa ainga matama, o tama fo i ma ainga, le usonga tu mua mapule i tu au ma la taua, ainga le tai ma le vao fono ti. O mamaru whare malo, le tapu ainga mai ala ua fionga i le au le malo ma le masiofu. Whapea fo i sui tō fia ma u tō whare tua. E tāpua inga le fionga le whamasino sili, lawa fionga le presidente o le whamasinonga o whanua masuafa, ma le mamalu o le itutino o le whamasinonga. O tātou le mafuta le nei tai au ma le fionga i le ri Palemene o le taitai o le malo. Fio mai lo fionga i le sui Palemene. Fio mai minsta o le kapeneta, whapea fionga i minsta langolango. Lawa fionga le taitai o le ituangai, tai nane lawa fionga le sui taitai. Masui usfono mamalu uma o le Palemene o le paia inga lono se fulu ma le vadu. E le whangalo inga pa ia, mamalu whare malo i le itulangi se sai. Le tapua inga le fionga le kovana sili ma le wharetua. Le lutena kovana ma le kapeneta. Le presidente ma senatoa le maota o le senate. E whafonga whetalai ma sui o le maota o sui. Tai nane le whamasino sili ma le mamalu o le whamasinonga. Susua sua ma le vai whanua. Whafo mai tūlangi sa ole masale au mua. Whatui o le motu ma le launiu na sa e lua. To o le whale ula ma upu le manua tele. E le whangaru ina fo le tapua inga mamana whaao e karisia. O si taulanga ma au na totofi a le atua. O lo mana vaina le upu le ola. A wasia manuia au iluma o Samoa. Le afifio mai o whaurulunga o matanga luenga. Ma whaalapo tonga tuma oti o lo tātou malo. Le sila whafonga tāpua i mai le atunu i Samonei. Ma so se tafa o le lalolangi. Ai mai se foi o le mamalu o le atunu o tātou mafuta i le nei tai au. O te ofo alo fatu ma fata alo fatu i le nei tai au. Lo utou soifua manuia,
ma le langi e mama. O le viinga e fo i pea matu mawatu i ate ia. A wā o ia ua mafuai le nei aso, ma le nei lao lao matango fie. O le toe apa i tua se ngangana le fonga fitalai, ai e mai lava i le taele o lo uanganga, o te momoli atu le whawhitai tele le paia o le Palemene. Lo o tau whatua tuanga wa tuina mai, o te tau ave nai le tō whinga fonga fitalai o le nei Palemene, ma le nei paia inga. O te wha moe atu i le atua, o ia e mauai so umanatu ma so umalosi, e tapa au iai lo vai, ina ia si itia le tau singa, o le tau oloa ma le mamalu o le fono usu o le atu nu. O te tatalo atu fo i le paia o le Palemene, ina ia alolofa. Ma tātou tau soa fatasi le tātou avenga, e manui ai mea uma mo se vi inga o le atua. Ua tātou whialoa i le nei tai au, i manu whaifo mai langi, o le mori mau leo lo nā lofa i lo tātou valauina. E le ai foi se isi e le lei ai mea uma, ua nā o le atua soifua. Tātou whatea ia i le au au o peau so tātou le whetali tonu wai, i futia ua sola, wai atua i ai Samoa, ma sona manuia au i lumau. Tulou, e le mala ese le aitu, ma le aitu. O Samoa, o le nuu. O le ainga foi. E le se e le lei foi lo tātou sa. I le nei 5 tausanga. Pe a whai tātou te le olo pito waa tūlou. O a pe au whati o, ma pe au whati tū o le vasa, o le a whea ngai ma le tātou wholaunga. Tātou whawhangu le ali o lo tō whāle tau mua o lo tātou waa. O ia nau tātou tau tō i ai, ina ia whesoa soani mai ia i tātou. Ia whaia mea uma lo tātou whealofani, ma le whe mulu ai. O ala ia e manu i ai Samoa i lo tātou whaiva. O te tatalo pēa i le atua, ina ia tū mau ana whamanuianga i lo utou Palemene, mo le tau singa ma le tau aveina o tiu te whaasui su fono, ono foa o utou i tū malo i tu tonu o le Palemene. Samoae, le atunu upele. O oe lava o le ua whaalanu ma ave, o le mea moni, e manuia whaiva o lau Palemene, ona o lau tatalo ma lau tapua inga whai fatas. Ia utou alofangia le tau mawhainga o le ngaluenga le Palemene, e mo mia lo utou whengale ai, ma whe mulu ai i le whealofani. E whaingofi ai la tātou pito la au. Ainga le tai si o utu malo pele, pe a ngalo ea oe a whea. Pe a whai e ngalo oe i a te au. Ia pipi e a e lou nei lau whaiva. Whaftai tele lau whae ea i a te au. O lea ua tali le atua i se tofi mo oe le tu malo pele. E tātou te tau whai whawhetai whatasi i le whatua tuanga. Ma le tali toluina o la tātou tau tua malo e le Palemene. Ua tā pale ai i le tofi fofonga whetalai. Tuli luma so tā ai, whamoe i le atua mea uma. E alofa mai lava o ia. O te moomia lau te talo ma lau tapua inga. E mauai se manatu, mo so tātou sao i upu whai o Samoa. E fō lau, le fō lau o le sao le Palemene i le nei tai au. I alofangia le atua pule te tele. Ia usu fono uma a le atunu. Manu tele ina fo le tapua i mai a Samoa. Whaftai. Isi fasil silanga al fonga fitalai. E mo le sila fia le Palemene i autou a fionga i sui mamalu. O le nā ua tufa ina atu lunga autou lau kopi o tula fono tu mau le Palemene. Whatasi ma kopi o le whawai, o le malo tutu o tasu Samoa. Mo ngā luenga whasui usfono. Ua tufa ina atu foi pepa whatumu o whamtalanga mo whamaumaunga o sui usfono. Whatasi ma le whawhaingo fia ina o le whatinonga o nanga lango o le ofisa o le whailautusi.
o le fono au fai tu la fono. Ai mai se lava o le tui au wala tau fisota inga, mo mata upu tau Palemene. Fa mole au tō fionga, e mo o mia le fia vave whātumu mo tu inatu i ali ofisa le mauta, mo le wha mau popoina. O ia wha mau maunga, e mo na o le tātou ofisa e wha o ngā ina. Ai le mawhai o na wha iloina pe wha matu inatu, i se isi tangata esi. Le mamalua o le atunu, o lo awai mai e mori mawinga tau alumanga le Palemene. E ao pea o na whailo atu o le fonga whetalai tā ua i tū tā ua nei, mo le sila fia e whapea. O tangata ese awai mai tau alumanga le Palemene. E ao fia i la tau e leo ni sui sufono po e leo ni tangata whai ngā luenga whātanga ina. E ao o na usta ia tu la fono mo le tausinga o le mamalu ma le tau aloa o le Palemene. E le whātanga ina se pisa i tutonu o le maota i taimi uma. E le whātanga ina ni telefoni po ni mea pu e ata i tutonu o le maota. E le whātanga ina ni tau mafa i tutonu o le maota. Ia la e mai, la e tala whea ngai e pei o pule tasi mo ta maitai, i e whaitanga po o i e sulu ma le ofutino ma maa mo ali. O lo fesosoani atu le au whai ngā luenga, o lo i le whaitutoa e whaalama lama atu i a tūlanga, ma i alo lofa se i whaautangi ane. Pe a whai e a whiwhio ino foa le no foanga mo tangata lau tede, e le whaatanga ina le wheoa i solo, e ala le a whiwhio i fafo ma toe ulu whale mai. O se ngā ioinga e mawhai o na whaawinga ina o le sori fono. Ma e ono whaatonu inai o e te tu ua loa le maota. I ai taimi o le whaanga solonga ngā luenga le Palemene tu inatu ai e le fonga whetalai se fesili mo se ioenga le Palemene. E le whaatanga ina o na tali mai i ai se isi e le o se sui usufono. E le ngata ua sori ai le mamalu o le Palemene. Ai o le a le mawhai ai fōi o na mauti noa e le fufonga whetalai. O o fea o lo o mafuri i aile i oe, malele ai a sui usfono. Mo se whai unga o se mata upu o tango fia. O le sori fono le ngai o ina le nā, ma o le whai unga, o le a o atu, o le sātini o le maota e momori lau sunga i fafo ma le maota. Ia tau se sia no fuanga i tutono le maota, ua whai lo atu e le au whai ngā ruenga. Ua mai a whaatulanga ina le ese o vaenga o le maota e a whiwhio ai le mamalu lau tele o le atunu. Masui o matanga luenga, ona o le pito la au lango o whaurulunga o matanga luenga. E tu ina atu le malo i mata upu e mo o mia ai le fisoswani. E le whaatanga ina se tangata ese, ona soli mai le vaenga aloa ia o le maota, o loo a whiwhio ai le pa ia o le Palemene. I taimi uma e tusa lava pe tolo po tau alumanga. I taimi e malolo ai le Palemene, e le whaatanga ina se tangata ese ona solia le vaenga o le maota, o loo malolo ai le Palemene. E le whaatanga ina, le whaalave ina o tau alumanga i so se tu a inga ngai o inga, ua tapu i to tonu o le maota. Ia whautangia uma mata upu e whailo atu e le au whainga luenga i le whaitutoa. Mo le tausinga o le tau aloa, ma le mamalu o le Palemene. Tu ina atu o pepa. Mua, pepa le Palemene lua felus fulu lima, lua felus fulu ona, numero tolu. Polo ingo whaalavelawe tu whafosei. Tu sai mam tau piselau ma le lima o le whaavai o le malo tuto tasio Samoa afe piselau on sfulu. O le aso lua sfulu iwa o mati, lua felus fulu lima. Lua. Pepa le Palemene lua felus fulu lima, lua felus fulu ona, numero wha. Polo ingo whaalavelawe tu whafosei e tusa ma le tau piselau ma le lima o le whaavai o le malo tuto tasio Samoa afe piselau on sfulu. O le aso lua sfulu ona o se tema, lua afe lua sfulu lima. Tolu. Pepa le Palemene lua felus fulu lima, lua felus fulu ona, numero lima. Tala whaatau au tua tupe mo le tausanga whaale tupe, lua felus fulu lima, lua felus fulu ona. Wha. Pepa le Palemene lua felus fulu lima, lua felus fulu ona, numero ono. Li poti whaale tausanga le tanga luenga puna o whaale natura ma sisi o manga.
o le tausaga fa'aletupe lua feluasefulu tolu lua feluasefulu fa. 5 pepa le palemene lua feluasefulu lima lua feluasefulu ono numero 7 li poti fa'aletausaga le mataga luega o a'oga maganuu mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulu tolu lua feluasefulu fa. 1 pepa le palemene lua feluasefulu lima lua feluasefulu ono numero 8 li poti fa'aletausaga le fa'aletupe tutono Samoa mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulu tolu lua feluasefulu fa. 7 pepa le palemene lua feluasefulu lima lua feluasefulu ono numero 9 li poti fa'aletausaga le fa'aputuga tupe mo le lumana'i manuia o tagata Samoa mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulu tolu lua feluasefulu fa. 8 pepa le palemene lua feluasefulu lima lua feluasefulu ono numero 10 li poti fa'aletausaga le fa'aputuga o NCU o tausoifua Samoa mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulu tolu lua feluasefulu fa. 9 pepa le palemene lua feluasefulu lima lua feluasefulu ono numero 10 ma le tasi li poti fa'aletausaga le kampani o pulega o fa'aputuga tupe teu fa'afaiga aluega o mavaega tausi Samoa mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulu tolu lua feluasefulu fa. 10 pepa le palemene lua feluasefulu lima lua feluasefulu ono numero 12 li poti fa'aletausaga le mataga luega o tiute ma tupe maua mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulu tolu lua feluasefulu fa. ma le 10 ma le tasi pepa le palemene lua feluasefulu lima lua feluasefulu ono numero 10 ma le tolu li poti fa'aletausaga le fa'alaputoga o taui mo fa'alavelave fa'afuase'i mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulu tolu lua feluasefulu fa. ma le fa'aloalo laufioga. Saunoanga whaminsta e fionga i sui palemia. O te tāpā ma le whaloalo o lau fionga i sui palemia o lau saunoanga whaminsta. Lau fionga i le Fonotaga. Fionga i sui mamalu Palemene Samoa. Mi se le mamalu Samoa o Fonotaga po ai mai. Te tulai ma le nganga whaloalo. Le nei tai au e ngoi whaleo le whawhitai. Le avanoa mo le nei tautalanga whaminsta. E ui olo o ngatasi mai a inga o le tula whono tumau. Ma o tātou le mafuta ma le whionga ele. E li palemia li nei tai au. O le taitai o le malo. O lo to e sea o no sailinga me tangi e tunu mamau. Au talu talonga i o tātou nofu te talo pea. Mo le whamalo longa mana le atua. Le na whionga, e le taitai o le malo. Tātou tālu sia fo i le lofa o le atua. Se aso e toi te liu mai ai whanua. Mau tātou wheiloa i manuia. Lau whionga le fofutalai, o le so, o le ulua i tau au whianga, a le Palemene o le nei paia ingano na sumarwali. Ma mo ana tau alumanga whanga solo masani, i ei le nei tai a fau. Ai o le Palemene ua filifilia, e peo na tusi a au i ei la tunu. E tātou te no fohia ai o lātou unu foa. E whaima o lātou sui e whaleo ma momoli o lātou finangalo le Palemene o le whanua o ao whaitula whanua Samoa. Tātou foi na te tofi e Samoa e tai, e tautua, e pui le lumanai o le atunu i se amatanga fou. E toi fau ai se Samoa e sili atu lona file mu. Lona manuia ina ua ngā lulue e whenlango mai. Lona Palemene. Lau whionga le Fonotaga. Mātou whātu lou atu. Mātou whātu lou le tūlanga whālupe lupe ino Samoa o le atu no pele.
Le tapu inga lana fionga i le au mamalu le malo. Malau masiofu. A fios sui o le fono si to fia. Lau fionga le tui atua malau masiofu. Lau sunga le mali toa malau masiofu. A lau fionga la ulu tia ma pisone malau falatua. Le fio tapu ai lana fionga i le whamasino sili. Mal pa ia o le whamasinonga. O ia lawa ia wa a inga manatu tama. Tama foi ma inga. Tu mua mapule i tu au mala taua. A inga li taima le wao fonti. E maisa le tapu a inga te talo whauru lungo e kale sia ke sana i Samoa. A ia au na whauino li tala lelei. I so se fata fai taulanga. O wa lo tatou sui fua. Fale nganga. E fa vai ai Samoa i le tua. Le whangaluina voi le tapua inga so Samoa. I tawhai fia o le rarolangi. O lo sila whafonga tapua i mai. E mai se. La lātou te talo ma le tapua inga. Ao alo whaiva lau whionga. Ma le Palemene. Lau whionga le whongtalai. E le whangaluina tapua inga na i tātou uso i se sai. Fio le fionga le konvansili, tena kovana marka peneta. Fio le fionga le presidente o le senate, senatua ma le mauta o le senate. Fio le fionga le whongtalai, sui mamalu o le mauta o sui tainane, whamsino sili, ma le mamalu le whamsinonga tui le mano. Sula valeo sua ma le vai whanua, fo mai tulangi. Sa ole ma le nau niu sai lua. Fatui le motu. To le fale ula. Ma upu. Ya te oel manua tele. Ma to fatu lou. Wa ia sau ngatanda o Samoa. E afua mai ma le tele. Se ia pa ia filim putu. Ta wilo ai manua ma lo. Tulou. Tulou na lava. O whionga le whongtalai. Ua whaafitai mo le tauranga si tia le nei tai au. La tātou vi inga lawa lea e wha maa ua lunga ina ai le suafa lo tātou watua. O nalo na lofa. Lo nanga le lei. I lana tau singa wha au i so tātou atunu. Ma le Palemene lona se fulu walu. Tu mau atu ia te ia le vi inga nei ma le wha vavau. E o le wha vavau. E le au noa. Au whenga whong te lai. E le toi alo ina i tua se ngangana. Awa o lea o whaatino le whina ngalo Samoa. E ala i le musunga lilo. Ale nganga pa ia o lea tua. Mautu ina mai ai lo lato whaatua tuanga. Pa wha moenga le lei uma. Le tātou taita inga. E iai le nei aso. Lau whionga le whongtalai. O tātou walawina. O walawina mai le tua. O le Palemene mamalu o Samoa. I lana whono whaitula whono. Tō whia i lau whionga. O le tai o le moto. O le mauta o le Palemene o Samoa. Ai ale alo wha o le mauta o Samoa. I tua ngai mo na tai. E meisi le whainga malo, i le taitainga le whionga le laul, le lipa mia. O le taitai o le malo. Sunga i le lauli le mali toa. Po la taivao le uatea, po la taivao Smith. Mātou telitonu, o tō whinga uma mai le atua e tauala mai, whina ngalo whiri o Samoa. O tātou lewa lauina, e manuia Samoa, le atu nu e whaavae ia te ia. Petai, tau tala ma le whaaloalo ma le awatele. Ono lo tu foi le loma inisio tar sanga tau palota. O lo ilumo le whamsilonga. Talu mai le mai ai o le tātou whainga palota. Ao talu ai nei. E le to siri la sa matu tala. Pe to si tau au le nganga whaafitai ia Samoa. Lana whiwhilinga ela le whinangalo le tua.
Le amana ia ai le Palemene o le tausisi o le tulafono. O manatu lau whionga le Fonotaga. A ono tātou whaaloalungia pea whanga solonga me le tuto o tasi o matafa i oi tawavi. A le tutino le whamisinonga. Iai fo le talitonunga i le lofa o le atua o lea. Le au mai ei se tali fi le mu. Ina ia manuia le lumanai. Tātou te oli whatasi ai. Ma lue o le suis fono le Palemene. Au whionga le Fonotaga. Mai se whaafunga anga o Samoa. Ma ua mai tātou tau alamanga. O lea ua mata. Whaatino ngā luenga. Al tātou whainga malo fau. O le amatanga fau. Wala wina leo le. Pulenga whatonu. Lana whionga i le Palemene whiwhiria o Samoa. Whai le whaivo le tautua. Le tautua e whawai lunga o pulenga malo le lei. E ala i le whamaoni. Manino, malehami o tonu a le atua. Ai ta pena i le loto maulalo. Ina ua tātou talia o mea uma e mai le atua. Le tautua e whawai le ati na e mahalosi o le tamau inga. Na ia whaatuma wina le tuputupu ae o ati na e mawanoa tutusa o tangata uma. Le tautua e whawai le whaatuna ino pui puinga o tangata anu uma. A inga, a whioanga, a ala i le te penanga tala whengai ma mautu. E lango ai le soifua manuia. Tangata, ina ia whaalau le leia ma ia manuia le lumanai. E nei foi taime i lau whionga le Fonotaga. Whanga solo ai, le whaatinonga, tiu te tau ave o le malo. Langa ini whainga tala whengai, i tuso ana whainga whawai au au te tele, mo le manuia o Samoa. O leua, whaatino le whaatua whalainga le malo e ala ile, polo inga le au le malo. Mo le whaatino ino le tala le tupe ele nei tai au. Tusa ai o ai inga le whawai, mo whalawe lave tu tupu whafose, e tali e tuai mana onga, o le tātou atunu, e ona iai, whasilsilanga le nei tai au. O nei whai unga, sa whawai ona o i tuonga onga o le tumau ainga. Ma le tūlanga tau tupe, e ao na pasia le Palemene, mea se leni uma, mo le whaonga ina, e le maloi a le auma ngā luenga. Wa ua mata whaanga yo ina nei, ina ia mautinoa e mawhai e le malo, o na wha wau ana matawhai oi. E ui lea lau whionga le Fonotaga, ma le mamalu le mauta, o le aso tolu se fulo o Oketopa, e le tausanga nei. O lea wha mae ai nai, le nei tala whaatatau o le tupe whaafose. Wa o le ala lea, i le nei tai au, o le uluai tau au whianga le Palemene, ina ia tu ina atu, tala whaatatau o tupe, mo le valu masina o lo tutoe, o le tausanga wha le tupe, lua o lua lima, lua o lua ono. Au whionga le Fonotaga ma le mamalu le mauta. E le whaititia le tāua. O le iluina. Whamaonia le mauta le nei. Tala whaatau o tū. O tupe. Au le tau nu atu i whaiunga le nei masina o Oketopa. Mo whamoe moenga. Ina ia mautinoa le whaauau pea o ngā luenga whaatino le malo. E alai au nanga ese. E tali atu ai mana onga o nai o tātou tangata e au noa a se whaalawe lawe ina. Lau whionga le Fonotaga. Ma le pa io le nei mota. Teimi tā ua tele le nei mo tātou o tai whiwhiria o Samoa. A wā foi sa tātou mori mau uma i le tele o whawhita uli sa tātou whengai ai. Ona o le tātou whiwhuli tuai. Ala ili ese tātou talitununga. Au whionga le Fonotaga o te apo le tā ua o le nei taimi i le talitununga. Se taimi tala whengai o te tau o na whaalia ai lo tātou loto te tele.
loto ngata sitasi fengale ngale ai fe mulu ai ina ia tasi o tatou tali tonunga fatino ai tonu fai unga tala fengai mo le manui o Samoa o fenga fonga talai ele ai se ngā luenga e sili atu nai lore tautua ele ai foi se malosi e sili atu nai lore loto tele ele ai se malosi e mawhai ai o no tatou tutu watas wanga nā o tatou fetali tonu ai i le loto ngata sitasi ina ua tatou maua le loto mau lalo i le atua o le ona mea lau whionga le whong tarai se la sanga e iai le tali tonunga e le mawhaia ono o se tali tonunga whare tangata ai whaingo fia mea uma pea whai te tala o tau fina ngalo o tatou loto e whio ai ke riso o le na mawhaia ti ngā o le whaolo tanga mo tatou au whionga le whong tarai o le ano liu o le whamataia o le ano liu o le whamataia Samoa o le ano liu o le whamataia Samoa ai se a foi na finangalo ai o tautua o le lango mai te sa o le whamatai lea e whatotonga le ano whale o le Palemene o Samoa o whong talai o le mamalu lea e o le whesanga inga ma le whealo alo inga le nei ai tū malo mamalu o le atunu o whai ai sui mamalu o le Palemene o sui o Samoa o ai au o tusi au i ai tū malo o iai whatasi ma la lātu whamanuianga i le mana o la lātu te talo ma le tapu inga le fesili o mapo ea lea tali tonunga o tua ai lo tātou taimi au whionga le whautalai tātou te fesili e iai e o te fesili e iai te ai i le tua nai ai o whawhita uli ma whawhati ata mai o tātou wasa mai ai lau whionga le whautalai nau le loto e te tau ona whanau mai i le Palemene le nei o se Palemene mita ai Samoa ma vi ia ai le atua lo tatu whawai ai o a tatou ngā luenga whatino iaso uma whamausalia tile ele taltonunga o le mamalu o le atunu tatou whai unga tonu o le tatou wanganga moni e lango ina tatou whamoe me mosi Samoa manuia tatou te langona ina le oli mar whanga e tia pea li ua le mutia ma funga mata ngofie e te tonga e pea lava pea e manuia i tupulanga le lumanai tatou tulu matai le lumanai e unoa manife ese a inga e na o le tasi lava le awala e mawhai ai o tātou loto to tele e tautua si o tātou atunu e nei pae nginga fou e ele tali tonunga e le mo le malosi ai o le malosi lava ia o le malosi o le nganga e tautua o le nganga o le atua ia vea tātou ma whae longa o le wha maoni wha tino ngā luenga i le lofa ina ua tātou loto te tele whatino fina ngalo le tua manuia nā Samoa lo tātou loto i le wala wina ina ia loto e tautua Samoa ma le whamaoni tulou i le awa ia e laupua tama whainga ai o le whaiva o le tautai o upo maasani o le safo lau o le tātou Palemene e tila i le tofā e tau mua i le whautanga a e to'o i le fina ngalo le atua o le tautau le maul na e maua fingota mo le whaiva o le pura whaitonu pea whai e mapo ma tā whai oi le matai tū o le Palemene
le whawai le nā, whainga wha te makalasi moni le nā, tātou te wholau ai, mo le manuia o Samoa. Samoa e le atunu pele, whawhitai lo titi whaitama, i lo whina ngaro pale. Whawhitai sa iri le atua, e ale te talo. Au whengai, i tātou tunu, angai se ngati sa malo. O le upu moni, wo uto ngā patia, wo uto wololo ia, a walu to whamai moino no tai, ia mau se Samoa fide mu. Rei o mato se e atu, e tu so lau tu whainga whiwhiringa. E o te talo I lau Palemene, I alo whangia. O tātou tu tuwatas, o mato tau o veina, lui tau, o te whausi aina o se Samoa manuia, o te whire mu. Mato te matua, mato te matua tarisa paia, sao tā ua o se tātou tanu. O mai le taime, whausia ai so tātou, te so tanga mautu, tu whatasia ai ni vaenga, na vai ina ai lo tātou tu whatasi I tōna. Lo te minei, o yo tātou lunga, matawhai oi, lo tue whausia whatasi, Samoa, lau whenga te whangtalai, Samoa o le atunu mamalu. E mamalu ane taulanga, e mamalu ane tapua inga, e whai mamalu ane whaiva. O le talo le nā. Onuia le whaiva le Palemene le nei lima tau sanga. Onuia tele oe Samoa le atunu pele. Whai fitai tele lau whionga le whangtalai mon matua wanoa. Onuia tele tau al manga o le Palemene le nei aso. Soifua. E mamori atu le whawhitai ana whoa tu sai o le saunoanga matangofia o lau whionga sui Palemia. O lau saunoanga wha Minsta. Ia alofangia le tua tiu te tau ave, ia wale puno wale tau tuaina o le tātou malo. Lafo al komisi wha Palemene. Ia o le mata watu o le tula mai lau whionga le Minsta, o whamasnonga, ia sa no mai. Whawhitai mo roa manoa. Nau a whionga le whonga talai. O te tula I atu ma le anganga ma le whaaloalo. Whaatuina ai le lafo e whapea. Na ia tu sa ai mai a inga o le tula whono tu mau al Palemene. Ia whaatatia I lunga o laula whono al Palemene. E saunoanga le whionga le sui Palemia. E pei o na whorosia I lumo al mot ma le whaaloalo. Ua whātu le lafo, tu sa whaluaina le whionga le Minstao so tainga, whapea foi le whionga le Minstao whātoanga ma le Minstao tupe maua. O Fisili, Fisili po le a whamaunia le lafo e whinangaro ei sauno mali ioe, a uese le le ai, ua manu malo le ioe. Lafo al komisi wha Palemene. O te tāpala o whionga le sui whongwhitalai, ma o le sui taitai whono fo leo al komisi mo le lafo. Lau o whionga le whongwhitalai, o te whātu le lafo. Ina ia whamaunia ili nei whono awao, le polkalama o Fonotaga, wha le tausanga, mo le tausanga wha le kālena, o le tau au whianga, luafe luas fulima, I le luafe luas fuluono, wa tui nātu I inei, e pei ona whautuaina, e le komisi wha Palemene. Aso a Masina. Oketopa luafe luas fulima, aso ono e pei ona tau au fie I le aso. Te sema luafe luas fulima, aso se fuluono. Januari luafe luas fuluono,
aso lua sefulu. Lona lua, e tusa ai matula fono tu mau. Se lau fitu sefulu, pui lua, pui A, pui C, pui B. O te tō lauina le toi whātūlanga o sui usufono o komiti whae Palemene. E pei ona whautuaina e le komisi whae Palemene mo le whaamaunia ina e le fono awau. Komiti mua, komiti o tūla fono tū mau, ma tā upu tau whainga pālota, tā lusanga, ma tō whinga whaale whaavai. Sui usufono mua, a fionga, a whamasanga, leone, mati, wa ili, masame, o le sui fonga whetalai, o le taitai fono fo ilea. Lona lua, a fionga a mituanai, ma lolo tau tofi Roma. Lona tolu, a fionga le atinganga, ma tā whai, lauina I inga. Lona wha, a fionga le ilua, sangato, ka rene. Lona lima, a fionga taitu ave, la whaitele, valuanga, tātiti Iona. Lona ono, susunga, honorable, tuila epa, lupe soli ai, sailele, maliele ngaoi. Lona fitu, tō wha, honorable, la uofo, fono toe, nua fesili, piea, la uofo. Lona valu, tō wha, lena tai, vector, whaafoi, tā mapua. Malona iwa, tō wha, honorable, le atinuu, Wayne, Soialo. Komiti lona lua, komiti o tupe maua, ma tupe totongi. Suyus fono mua, a fionga tila fono David Hunter. Lona lua, a fionga Ayolupotea, Misa, Tony, Ayolupo. Lona tolu, a fionga Amituanai, Malolo, Tautofi, Roma. Lona wha, a fionga Asiata, Tabui, Tafu, Salivao. Lona lima, a fionga Taituave, La Faitele, Valoanga, Tatiti, Iona. Lona ono, tō wha lena tai, Victor, Whaafoi, Tamapua. Lona fitu, a fionga Lupe Matasila, Lavea, Ngalu Malimana, Tolongata. Lona valu, tō wha lima Grant Tualau Lelei. Lona iwa, tō wha Honorable Faleo Mavaenga, Titimaya Tafua. Komiti lona tolu, komiti o le vaenga tau le vafia loai. Sui usufono mua. Tō wha ale, vena ale. Lona lua, tō wha Lavea, Solomona, Paulo. Lona tolu, a fionga le atinganga ma tā whai lauina I inga. Lona wha, a fionga le ilua sangato ka rene. Lona lima, tō wha taufua, Edmund taufua. Lona ono, a fionga honorable loau sola male malo keneti sio. Lona fitu, a fionga whamuina o papo so anai o eti. Lona valu, a fionga a e au tima le avaise eta. Malona iwa, a fionga whaalongo, a suao kapeliele le lua whaalongo. Komiti lona wha, komiti o le vaenga tau le tamau ainga. Suyus fono mua, a fionga Ayolupotea, Misa, Tony, Ayolupo. Lona lua, a fionga Asiata, Tavui, Tafu, Salivao. Lona tolu, a fionga Tea, Toala, Peato. Lona wha, a fionga Taitu Ave, La Faitele, Valoanga, Tatiti, Iona. Lona lima, a fionga Vui, I inga, Sione, I inga. Lona ono, tō wha Namulau Ulu, Papa Alii, Leota, Sami, Leota. Lona fitu, a fionga Tuia, Pua, Fuatongi, Letoa. Lona valu, a fionga Taioli Seu, Fiti, Aimasu. Lona iwa, a fionga Motopua, Seve, Henry, a Fereti, Papa Alii. Komiti lona lima, o komiti mulmuli fo ilea, komiti o le vaenga o ati na ese, suyus fono mua, a fionga Amituanai, Malolo, Tautofi, Roma. Lona lua, a fionga leilua sangato ka rene. Lona tolu, tō whaafiu whaolatane Bonifacio Vasa. Lona wha, a fionga Sala, Paulo, Tuala Poto. Lona lima, tō wha taufua, Edmund taufua. Lona ono, tō wha leala I lepule, Rimoni Ayafi. Lona fitu, tō wha Vaelua, Centenary, Samoa. Lona valu, a fionga lefue, Pelenise, Lelevanga. Malilona iwa, tō wha honorable mau ati whale, si osi pupue mai. Malwhalo lava. Whalua le fionga le minsta whatoanga, whapea fo le minsta o Talonga, ia ma soifua
fia. Fesili, pe o le awha maonia le lafo mo le Pol Kalame o Fonotaga lua afe lua sefulu ma le lima lua afe lua sefulu ma le ono, whapea sui fono u fautuaina mo komiti wha Palemene. O e u finangalo i ai sauno mai le ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ngā luenga o le aso tau le malo, whai taunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le whātatauina o tupe lua afe lua sefulu ma le lima, le lua afe lua sefulu ma le ono le whai taunga mua mua. Tulai mai lau fionga le minsta o tupe. Laua fionga i le fonga fetalai, o te whātu le lafo. Ina ia whaitauina nei le tulafono tau whaofi, o le whātauina o tupe lua o lua lima, lua o lua ono, i lona whaitaunga mua mua. Ta, whapea fori minsta o whatoanga. Sili po la whaitauina nei tulafono tau whaofi o le whātauina o tupe lua o lua lima, i lona whaitaunga o mua o e finangano e ai sauno mai le ioe. Alo ese le ai, ua manu malo le ioe. Stula fono e whatanga ina il whatauina o nisi o whainga o tupe, ma le whaputunga tupe, ma tanga o tupe, ma le teunga tupe le tausi maa waenga le malo. Ma lona whaunga ina whapitoa inga luenga whatino, ma ngā luenga whatino la ite tu ina atu e mtanga luenga ma ofisa. Ngā luenga whatino tu ina atu isi waenga, ma ngā luenga u whaia vei masui o le malo. Mo le tausang whale tupe whai wine la stols fulu iuni, lua afe lua sefulu ono. Lua, tala whatau atu o le tupe, lua afe lua sefulu ma le lima, lua afe lua sefulu ma le ono, whatatia i lunga o le laulau a fono. Tulai mai lau fionga le minsta o tupe. Laua fionga i le fonga fetalai, e tu sai matu la fono tu mau tasi tolu lua pui pui tasi. O te whatatia i lunga laulau a fono, le tala whatau au tu o le tupe, lua o lua lima, lua o lua ono. Tulafono tau whaofi o le whatauina o tupe lua o lua lima, lua o lua ono. Lafo mo le whaitaunga whalua. Tulai mai lau fionga le minsta o tupe. Laua fionga i le fonga fetalai, o te whaatu le lafo. Ina ia whaitauina nei le tu la fono tau whaofi. O le whaatauina o tupe, lua o lua lima, lua o lua ono. I lona whaitaunga whaalua. Whalua. Le fionga e sui Palemene le minsta o whamsnonga e whapea fone minsta o whatoanga. Saunoanga le tala whatau au tu o le tupe, lua afe lua sefulu ma le lima, lua afe lua sefulu ma le ono. Tulai mai lau fionga le minsta o tupe, mo lau saunoanga o le tala whatau o le tupe, lua afe lua sefulu ma le lima, lua afe lua sefulu ma le ono. Whaftai laua fionga i le fonga fetalai mo lo wawanua. O le lalolangi ma mea ua tumuai, o a iova ia. O le atu lau lau ma e ono nofo ai. A wā o ia lava na whaabai ina ai lunga le sami. Ma whaama wai lunga vai tafe. O ai ea se alua ai le maunga iova. O ai se tu mau i lo na fio anga pa ia. O le wai ai lima mama, ma le loto e mama. O le wale nau nau lo na loto i le mea whaatau waa. Ma ua le tau tofa ole ole. Na te maua le manuia mai a ioba, ma le ami o tonu mai le atua o lona whaolatanga. Tulau na ia oe Samoa o le awe mamala. Mai le ulua i te whailangi, se ia pa ia i o langi. Tulau na upa ia whaale atua, tulau na u mamalu whaale atunu. Tulau na u mamalu whaale malo. O lea ua atoa li o le masina whaatali. Ua atoa a wā oe Samoa. Malo whala ua whola loa. A wā a inga ma o lātou tama. Tama ma o lātou a inga. Tu mua mapule, i tu au ma la taua.
a inga i le tai ma le vaa o fonti. Whaatulo foi, a wā le tapua inga mau, a tutuila ma manua. O le paia lava lea a wā sua ma le vai whanua. O fufo mai tūlangi, sa ole masale au mua, ma le lau niu na sa lua. Ta ma le manua tele, pale anga fulu o le motu, to o le fale ula, ma le la au na motas. Tulona ia. Tulona ia tia whautau abe, a wai malai fono, ma maota tau abe Samoa. Tulona le pea ma vai tangutu, o le malai fono e awhawhio ai ta pa au maainga, pale upolu o tō whinga. E a whio ai le tupufia ia whaumuina, tai nane to tō whetalai e whā, whale ata maunangafa, male sau whainga. Ua manu tau we ele aso, ua pa ia le alo whā le mauta whono le Palemene o Samoa. A wā o lea ua atoa mamalu ma pa ia, o le whono usu, o le whono sili fo i lea o Samoa o au. E awhawhio ai le pa ia o le tāwhatolu o le whainga malo. Lawa fionga i le au mamalu o le malo, a fionga i sui o le whono si tōwhia, tai nane ma siofo ma whalitua. A fio lawa fionga i le whonga whetalai, o le sui whonga whetalai, tai tai o le tuangai, ma sui o se whono uma o le Palemene o Samoa. Pātu lau fo'i lawa fionga i le whaamasin sili, lawa fionga le perestene, ali ima tamaitai o le whaamasinonga mawalunga, whapea le whaamasinonga o whanua masuafa Samoa. Pātu lau watu i lawa fionga i le ali Palemia. E uia le onofo ia le nofoa o tāvita, manatu o lo e taputapua i mau mai. Whapea le sui Palemia ma le tātou kāpeneta. Tapu ai maia, ma le manuia. O lea o le asi i le vaatele le tai. Ma o le ato i la lafo le upenga Samoa. Tātou ale puna la ia ma aleanga. Ma o tātou wolo pito vaa whātas. Ina ia awane i toi mama ioa, ma mama i taloa. Le sāfo lau o Samoa. Laua fionga i le whonga petalai. E tu sai ma le tu la fono tu mau tasi tontas. E ia te au le avatele, e whai ai masui o le malo. O te tui nā tuai luma o le laulau wa fono o le Palemene. Le tala whaatatau au tu o le tupe, lua o lua lima, lua o lua ono. E mua pēo na si le vi inga ma le whaafatai le tamau le langi. Mo ana whaamanianga, mo Samoa, ma ona tangata. Ai mai se o lana taita inga o le nei fōlaunga, ina ia mautu, ma mausali il tamau a inga, mo nei mātai au. O le whaamua mua o le nei fōlaunga tau iati nae, o lo ave lava i o tātou tangata nuu ma a inga. E a mata mai lava le whai whātoanga i savai, i le whaatau o loa i le maketi, whapea whai a onga o lo a o tau wina alo ma whanau. O lea, o le tala le tupele nei, o se whea ngai ngai le vā le malo ma ona tangata. Po le vā o mātua i le aso ma whanau i le lumana. Tau nu unga le tamau a inga. Lawa fionga i le whonga whetalai. E a vele nei a wanoa, o te oto ina tuai ne isi o ati nae, ma tūlanga na ausia, i le whaatino ina o le taiala mo le lumana i manuia o Samoa. Lua o lua tasi, lua o lua lua. Ile lua o lua lima, lua o lua ono. Talu o na whaatino ina, e o mai le tausanga whaai ule nei. Si tia o tamau a inga. Le mai ai o tausanga se so e lua, o pa ule tamau a inga, taluai a fianga al COVID-19 fuluiva. Na toi whaatu plai al tamau a inga o Samoa, ile tausanga whaale tupe, lua o lua tasi, lua o lua lua, i le tusa lea ma le lua tesi ma le tolu pasene.
O le whaamanatuina o le ono sfultausanga tutu atasi o Samoa. Lea na amata ia yuni lua olua lua, e o atu ia me lua olua tolu. Na whaamawina ai le sitia mawalunga o tamau ainga. I le sefuru lima, tesi male lua pasene, i le tausanga whaali tupe, lua olua tolu. Ma whaailo ai le vawe, o na toi whaatupla ia o tamau ainga. I le tausanga whaali tupe, lua olua tolu, lua olua whaa. Na amata ai o na tele ngese le whaatupla ia o tamau ainga. I le whaa tesi male valu pasene. Ai o le tausanga foi lea, na au si ai mo le taimi mua, le au whainga o le tamau ainga. Nominal GDP, i le 3 piliona tala. I le tausanga whale tupe lua olua whaa, lua olua lima. Na si tia ai le tamau ainga o Samoa. I le whaa tesi ma le lua pasene, ma ua atangi ai le whaatu mawina pea, o le whaatu plaia o le tamau ainga. E ui sa iai ni a fianga, mai le motusia, ma le tau whaasoasoa ina o le eletise. O le whaamaita le malo i Paul Kalame mo le ati nae o tu malo. O whaamawina ai le sauta ua o le nei ati nae. I le si itia mawalunga ai o le tamau ainga. E ui le tele o lu itau i lona whaatinoina. O le nei Paul Kalame sa mawai avanoa mo awa o ngā alo mawhanau. E tau wala atu le tongina o pili a onga. O ngā luenga whaaleleia mo a onga amata. Whapea le si itia o le tu mamalau tele. E tau wala atu le whaaleleia o whaaleleta ua mo a onga tūlanga lua. Ma kolisi whaitu malo i le tele o nuu mālalawhanga. Sa whapea fwoi o na maua le sosoani o le ati na ina o pisinisi la iti. O le whatauina o loa ma mea whainga luenga mo whatoanga mwhainga whaiva. Whapea le whausia o awala ngā lue a ngai whatoanga. I tua atu o tupe sa whao ngā ina le Paul Kalame mo le ati na e tu malo. O lo atangi ai tau mawhainga, e una ia le ati na ina o nuu mawhio anga. Ina ia maua wanoa tutusa, ma whaititi ai le tu langa ma ale o soifuanga. E le ngata i lea, e te lea te sawa le malo i le ati na ina o le vaenga tu maoti, sa tau wala atu le vaenga tu tutonu mo pisinisi. Lea sa nafa ma le whafoina o sosoani wha mea alofa, e tusa ma le iwa miliona tala, talu mai le tausanga whale tupe, lua olua tolu. O le nei sosoani, sa whaamanuia ina ai pisinisi la iti, e tusa ma le 5 selau. Sa whao ngā fo il whale tupe mo ati na o Samoa, e whao ia tuai le 10 miliona tala, mo nono ngā tupe, e mā tutuunga matului. O le nei fo i sosoani e le malo, sa whaamanuia ina ai pisinisi, e se lau se fulu. Ina ia whaaleleia le ati na ina o soifuanga lau tele, na si itia le malo le pensione le 2 se lau tala, ma amatalia le whaamanianga se lau tala i le masina, mo i la atoe iai mana onga tu mau le soifua, i le tausanga whaale tupe, lua olua tasi, lua olua lua. O nei soani mo i la atoe pito silio na maa ale le tūlanga le soifuanga, ua mawhai ai o na whaale leia le whaatinoina o a la atoe whasoa, ma whaatupula i ai le tamau ainga. Na whaatawina le malo e tau wala mai soani ana paanga mo ati nae, se masini whaata mo pusa o loa, le vaata so vaa, whaapea le vaa leo, mo le puipuinga o le ngātai whale. Ina ia si ti ai le malu puipuia tua oi whaavao māloa Samoa, ma whaafai fie inai a wala o whiwhata wa inga. Tau soifuanga. Watuiti tia le tau soifuanga, inflation, ile tusa lea ma le tolu tesi ma le 1%, ile tausanga whaale tupe, lua olua tolu, lua olua wha, mai le tūlanga mawalunga sa iai le tausanga whaale tupe, lua olua tolu. Lea na o atu le 10%, ma le balu tesi ma le balu pasene, sa iai le tausanga whaale tupe, lua olua tasi, lua olua lua. Mo le tausanga whaale tupe, lua olua wha, lua olua lima, sa whama wina le toi pa ua atile o le tau le soifuanga, i le tesi ma le balu pasene, ona o afianga maisi atu nuu o laulangi. Ona o afianga le mawalunga le tau le soifuanga,
O lea na whātino i nai le whetuna inga o tutongi, mo le tau le soifuanga, mo tangata whai ngā luenga le malo. I le tausanga wha le tupe lua o lua tolu, lua o lua wha, ma le lua o lua wha, lua o lua lima. Sa whapea fōia na si tia le tongi mawalalo, minimum wage, mai le tolu tā la, i le whata la balu whasene, lea sa whaatino a wawai, ma si tia ai le whata la, ia iu lai lua o lua wha, ma toe si tia, i le whata la balu wha, ia iu lai lua o lua lima. Tupe whaanganga ia tunu i whafo. O lo patu mawina pea le mawalunga o a tātou tupe whaanganga ia tunu i whafo, foreign reserves. Lea na si itia mai le tesi valu piliona tala, i le tausanga wha le tupe, lua o lua tasi, lua o lua lua. I le tesi ma le tasi piliona tala, i le tausanga wha le tupe, lua o lua lua, lua o lua tolu. E tesi ma le wha piliona tala, na whātupla i ai le tausanga wha le tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha. Ma toe si iti ai le tesi ma le ono piliona tala, i le tausanga wha le tupe, lua o lua wha, lua o lua lima. O le winga o le neitu langa le lei, e se fulu tesi ma le iwa masina, o oloa mai fafo, na mawhai o na whātupe i tupe whaanganga, i le tausanga wha le tupe, lua o lua tasi, lua o lua lua, ma le lua o lua lua, lua o lua tolu. Ma siti ai le sful tolu tesi ma le whama asina, i le tausanga wha le tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha. Na wha awau pea le sitanga le sful lima tesi ma le lua masina o loa, e whatawina mai fafo, i le tausanga wha le tupe, lua o lua wha, lua o lua lima. I le masina o me lua o lua tolu, na au si ai e Samoa mo le taimi mua mua, le tasi piliona tā la o na tupe whaanganga i atu nu i whafo. Ma o se matati e tele lea na au sia le vai taimi tonu, sa whaamai ai na ai le whaamanatuina o le ono sfurtau sanga o le tuto o tasi o Samoa. Tupe whaamomoli mai whafo. O loo whaawau pea le si itia o tupe whaamomoli mai whafo, talu mai le tau sanga wha le tupe, lua o lua tasi, lua o lua lua. Lea sa whamawina ai le fitu se lau tolu sfulua, tesi ma le lua miliona tā la. E valu se lau tolu sfulua, tesi ma le tasi miliona tā la. Sa li potia mo le tausanga wha le tupe, lua o lua lua, lua o lua tolu. Valu se lau fitu sful ma le fitu miliona tā la, mo le tausanga wha le tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha. Ma o atuai le mawalunga, i le iwa se lau, tesi ma le ono miliona tā la, i le tausanga wha le tupe, lua o lua wha, lua o lua lima. O loo atangi ai le maua ai o le sosoani mai pea o ata atou tama whanau, o loo au maui atunu i whafo. Ai maise o ata atou tangata, o loo au ai atu i ngā luenga whaavaitaimi. O le whaamaunia ai o le whainga whaavae mo ngā luenga whaavaitaimi a au kuso lua o lua tolu. Wa siti ai e le maloa wanoa mo tangata anu o Samoa, e awa i atu i ngā luenga whaavaitaimi i Australia ma New Zealand, i le taiono afe i le atunu. Ai peitai, e telelu i tau sa whengai ma le whaatinoina o le nei Paul Kalame. E leo mawhai e lava o na ausia e Samoa, whai numera whaatapula aina i te tonu o le whainga whaavae. I le tūlanga o whaamaumaunga, na si tia mai le lima afe ono se lau tolu sfuru ma le wha. I le tausanga wha le tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. I le valu afe tolu se lau tolu sfuru ma le ono. I le tausanga wha le tupe lua o lua lua, lua o lua tolu. I le iwa afe valu se lau sfuru ma le lua. I le tausanga wha le tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. E au fia ai mai o lo o ngā lulue wha avaitaimi i Amerika Samoa. Mo le tausanga wha le tupe lua o lua wha, lua o lua lima, e na o le ono afe, tolu se lau lima sful valu tangata ngā lulue wha avaitaimi, sa wha mawina mo New Zealand ma Australia. E ui tu le lei o le Pōkalame, i le whātu pla ia o tupe wha moli mai whafo, whātasi ai ma le atina ina o le tomai ma ngā wā o tātou tangata anu. E manatu le malo, e au o na toi ilo ilo tutoa le nei whainga whawai, ona o le tele o luitau. Tangata tawhau mai moa mai whafo ma tupe maua.
Sa te lele a fianga le vaenga maoti o tangata ta whao mai moa, i le tapu ni ai o whai ngā malanga whaavao malo. Le an whato atatala ia au kuso lua o lua, ma whama wina ai le au whainga o tangata ta whao mai moa mai whafo, i le se lau lua sful whaafe, ono se lau lima sful mal lima. Ato ai matupe maua, e wha se lau lua sful mal tasi, miliona tala. Na si itia tau sanga whale tupe lua o lua tolu, lua o lua wha, le whai numero tangata ta whao mai moa mai whafo, i le se lau fitu sful lima afe, ono se lau lima sful male ono. Whapea tupe maua mai tangata ta whao mai whafo, e ono se lau sful male valu, tesi male tolu, miliona tala. Ile mai ai o le tau sanga whale tupe lua o lua wha, lua o lua lima, na wha mawina ai le whatupla ia pēr whai numero tangata ta whao mai whafo, i le se lau valu sfulu iwa afe, iwa se lau tolu sfulu male fitu, a toa matupe maua mai ai, e ono se lau fitu sfulu male valu, tesi male tasi miliona tala. Maole nei au whainga o tupe maua, ua maua lunga atu na ilo le lima se lau wha sfulu male lua, tesi male lima miliona tala. Sa wha mawina tau sanga whale tupe, lua ota sivalu lua ota siva, a ole ia afia le lalolangi, i le wha mai o le koviti. Sa tele se langolango le malo na una iai le toi atina ina, ma le wha le leia le vaenga maoti o tangata ta whao mai mua, talu mai le tau sanga whale tupe, lua o lua tasi, lua o lua lua, e tau wala atu so soani wha mea alofa, o nono ngā tupe ma mātului, whapea le tu usau noa ina o tiute mo ati nae, sa ngā waa iai le vaenga maoti. O lea sa wha mawina ai le si tia numero apitanga mo tangata ta whao mai whafo, ina ua wha popo ni whalital malo fau, e au fia ai le Survivor Samoa Resort, o le Mulifanua Beach Resort, o le Laimoa Hotel, whapea mai toi talaina, o le Sheraton Samoa Aggie Grace Hotel and Bungalows ia pia. O le sitia ta mau ainga, ma le whalau teleina o ngā luenga whaatino, tau tangata ta whao mai moa i tono nuu mafio anga. Sao fia ai ngā luenga whaalileia, mō mata anga whaale natura. Whaale anga nuu, matala whaasolopito Samoa, i se au whainga e lima sfuru malifitu. Sa ngā lue so tau au fo i le malo manuu mafio anga, i le whaatino ina al Paul Kalame, mo le whaamatango fia ina o ai, lea sa matai tu ina i le vaitau o le Fonotaga, a whaaululunga o malo o le tau pulenga, ia Oketopa, lua o lua wha. I le tūlanga la ave fua si o tātou watunu, le Samoa Airways, sa te lea se ngā luenga na whaatinoina i le tolu tau sanga o mawai. E toi whaatulanga ai tā lafo le company, whaapea le whaangai o inga. E o mai le whai unga le tau sanga wha le tupe lua o lua wha, lua o lua lima, ua pa ma walalo le au whainga o ai tā lafo. Mai le valu 10 miliona tala, sa wha mawina ia yuni lua o lua lua, i le 10 miliona tala. Na mawhaion au sia le nei tūlanga le lei, o na sa wha o ngā ina le wha malmalunga le malo sa iai. E tusi e se ai mai tusi el company, le 5 miliona tala o le ai talafu, sai le utos, ai tutongi sao e le malo. Whapea so antau tupe, sa tu ina atu mai le talo le tupe le malo. Sa whamawina fo i se sitia mawalunga le sao, equity, i le 12 miliona tala, pea whaatu se tu satu le pau, e 5 miliona tala, sa iaia yuni lua o lua lua. O se sitanga e valus fulfitu miliona tala. I le tūlanga tupe mama, net profits after tax, e valus fulfitu miliona tala foi, sa ausia le tolu tausanga e o mai a yuni lua o lua lima. Pea whaatu se tu salea i le ngau, e ivas fultolu miliona tala, sa iai le 5 tausanga i luma atu le lua o lua lua. O lea tūlanga mawae, na mawhai o na ausia i nei tausanga i tolu. Ua mauti no ai le mawaa, ma le mausali o le taltonunga Samoa Airways ma le malo, i le sao tāua o le valele, i le una ia o le tamau a inga o Samoa, ma sa le wha vai ai, a o te le se a fianga tau tupe o company. A whai o tangata whai ngā luenga,
Na whaawa pea ona whaatupla ia lau whai tangata whai ngā luenga, talu mai tau sanga whale tupe, lua olua tasi, lua olua lua, mai le iwa sfulu ono afe, pit se lau lua sfulu maltasi, ile iwa sfulu walu afe, pit se lau ono sfulu wha, ile tau sanga whale tupe, lua olua lua, lua olua tolu. Matoisi itia se lau mal tolu afe, walu se lau iwa sfulu mal walu, ile tau sanga whale tupe, lua olua tolu, lua olua wha. Ile tau sanga whale tupe lua olua wha, lua olua lima. Na wha mawina ai le se lau male wha afe. Iwa se lau fitus fulma leono. O le au wha inga o tangata wha inga luenga. Mātangi ai le wha tupla ia pēa wa wano wha inga luenga. I to tono Samoa. E se lau lima sfutolu ni a wano wha inga luenga. Sa mawhaio na mawaina. Ina ua wha abaina o fisa i tu malo e lima sfutasi. I lalo po kalame mo le ati na e tu malo. Sa una ia i foi por kalame fa ale awa onga i tono nuu mafio anga. E au fia ia awa onga tau suisui, pai ngā whāto anga, pai ngā whaiva, male kā muta. O ni iti of so soani sa whapea on whātino, sa tau ala atu lea mo pisinisi la iti. Ato ai male so soani, e amatali ai pisinisi, sa whaamanuia ina ai au talavou, i nuu mafio anga e ono sfun male ono. O loa awina atu i whafo. Na whapea foi ona si tia le tau au whai o loa, e awina atu i whafo ma le valu lua tesi ma le iwa miliona tala. I le tau sanga whale tupe, lua olua tasi, lua olua lua. I le se lau sful ma le iwa miliona tala. I le tau sanga whale tupe, lua olua lua, lua olua tolu. Ai tu i tia le se lau ma le wha tesi ma le wha miliona tala. I le tau sanga whale tupe, lua olua tolu, lua olua wha. Ona wa fianga i whewhātau wa inga i le lalangi. Peitai, na toesi i atu se lau ma le 5 miliona tala. I le tau sanga whale tupe, lua olua wha, lua olua 5. O oloa maasani a Samoa, olo au wina atu i whafo, e au fiai ia, sua upopo, ma le talo. Olo whaua waipea le malo ngā luenga ati nae, ia tātou awala, mo whemala ngā inga. Ina ia mautinoa le saonga le muma ia fianga i suinga le tau. O nei ati nae, e o ngatasi ma ngā luenga whaleleia, i awala ngā lua i whātoanga. O lo whātupeina i lalo po kalame mo ati nae i tū malo. Ina ia whaleleia mwhawhai ngofia ina awala o whātawa inga, mo atatou o loa tau whātoanga, e awina atu i whafo. Sa lango ina fo i el por kalame mo le ati na e tu malo. Ia pisinisi le au whaiwhaiva i nuu mafio anga. Ai ta lafu le malo. O lo wha winan wha ititia peo tu langa o ai ta lafu le malo. Talu mai le tau sanga whale tupe, lua olua tasi, lua olua lua. E peo na atangia i le pa uo le au whainga o ai ta lafu. I le fitu se lau, ono sfulu, tesi ma le wha miliona tala. I le tau sanga whale tupe, lua olua wha, lua olua 5. O se tu iti tinga e tusa ma se lau valu sfulu ma le iwa, tesi ma le tasi miliona tala. A whatusan te mau ainga, ua te le se wha iti tinga, ma le wha sfulu tasi pasene, i le tau sanga whale tupe, lua olua tasi, lua olua lua. I le tolu sfulu tasi, tesi ma le valu pasene, i le tau sanga whale tupe, lua olua lua, lua olua tolu. Ma toi whai tia, i le lua sfulu 5, tesi ma le lua pasene, i le tau sanga whale tupe, lua olua tolu, lua olua wha. Ai o mai ai i le mawalalo, e lua sfulu tasi, tesi ma le lua pasene, i le tau sanga whale tupe, lua olua wha, lua olua 5. Lawa fionga i le fonga petalai, mo le sila fia lawa fionga ma le malo al Palemene. E ono ni nonga tupe, ua mai au na tongina le malo. Talu mai le tau sanga whale tupe, lua olua tasi, lua olua lua. Ile lua olua wha, lua olua 5. E 5 nonga tupe mai whale tupe i whafuato Samoa. E au fia ile tolu mai whale tupe o ati na e o Asia. Tasi mai whale tupe o lalangi. Ma le tasi mai le whala potonga o atu nuu. O loo whaatau e se ina le suau po le OPEC. E tasi le no ngā tupe i tono Samoa, mai le whaaputu ngā tupe, te whaafai ngā luenga o mawai ngā tausi e Samoa po le UTOS.
mo le ai talapu o le faalaputotoga o este tausi e Samoa ua maea ona togina. Vaaiga taulaʻi o le tamaoaiga. Lauafioga i le fofoga fetalai ma suisofono e tusa ai ma le lipoti o le vaaiga taulaʻi mo le tamaoaiga o le lalolagi. A le faalaputotoga faaputuga tupe le lalolagi iā iulai 25 e ono faaitiitia le faatupulaʻia o le tamaoaiga o le lalolagi i le 3% i le 25 ma le 3 ma le 1% i le 26 ona o luʻitau i tulaga tautupe pe tenaʻiga faavao malo tulaga le mautonu o faiga faavae faapea le ono siitia maualuga o le tauooloa i le itulagi o le pasifika o lou faapea foʻi ona mai tauina le telegese o le siitia o le tamaoaiga o atunuu o le pasifika ona o le toe foʻi o tamaoaiga o nisi o atunuu i lona tulaga masani ma le tulaga maualuga saiai ina ua maeʻa le faamaʻi o le koviti atoa ai ma luʻitau faaloto i fale faapea le tulaga maaleʻale o atu motu laiti mai aafiaga mai fafo mo Samoa o loo fuafua e faatupulaʻia le tamaoaiga i le tausaga faaletupe 25 i le fa 95% e tusa lea ma le faamaeaina o taunuuga sa fuafuaina le taʻiala mo le lumanaʻi manuia o Samoa e ala le faatinoina o faamaʻiti a le mālō ae maise le siitia o vaega tupe mo le faauauina o le polokalame mo le atinaʻe o i tumālō o le toʻatele o tagata faimalaga mai mo le palotatele iā aukuso 25 faatasi ai ma le faatinoina o poloketi o loo fesoasoani mai ai iā tatou paaga mo atinaʻe faavae o le talalatupe lauafioga i le fofoga petalai ma suisofono o le tala faatau autua o le tupe 25 o loo fua i taunuuga faamauina aofagasolo le tausaga faiʻu o le taiala mo le lumanaʻi manuia o Samoa 23 i le 25 lea sa lima taʻitaʻina ai foʻi le faatinoga o faamaʻiti a le mālō i le fatausaga uma mai o lenei foʻi tala o le tupe o le a faamaeaina ai iā tinaʻe e faatino le mālō i lalo le taiala o le lumanaʻi manuia o Samoa o loo iai nei ma fausia ai se faavae e tapena ai le isi taiala fou mo le atinaʻe o Samoa i le isi 5 tausaga o lumanaʻi o le tala faatatau autua o le tupe o loo fuafuaina i le tulaga gafatia o le tamaoaiga o iai nei e ui o loo mausali i le tamaoaiga ai o loo faauau pea le feagai o tagata Samoa ma pisinisi ma luʻitau o le tau o le soifuaga ona o tulaga lamatia o iai nei le tamaoaiga o le lalolagi ona o lea ua alagatau i le mālō ona faamausali faiga faavae mo le puleaina lelei o tupe faapea le toe unaʻia atili o ne taʻiala autū mo le faamaʻiti o le tamaoaiga ina ia mautinoa vanoa tutusa mo aiga ma nuu uma o Samoa ae maise i latou e maaleʻale le soifuaga lauafioga i le fofoga fetalai le tala faatau autua le tupe 25 ua folasia nei i luma o le laulau afono o le Palemene i lona paeaʻiga lona 12 i le maeʻa ai o le faigā filifiliga le atunuu iā aukuso 25 e ui ua faatu ai lona tuuina atu i luma o le Palemene ai o loo faatumauina pea o le tala o le tupe mo le tausaga atoa mai lava iā iulai 25 se ia paia iuni 26 e pei ona maioio i lalo tulafono mo le puleaina o tupe a le mālō lua o tasi ua aofia uma i lenei tala faatau autua o le tupe faaalu i vaega uma o loo ave i ai le faamuamua faapea matinaʻi o lenei faiga ina ia mautinoa le fuafuaina lelei ma le tuʻitiitia o le toe faatinoina o se tala faatau faapopo le tupe seʻi vaganā ua afea Samoa i ni mala faalenātura faalavelave faafuaseʻi po o se faalavelave faalesoifua malōlōina o loo atagia le tala faatau autua le tupe 25 fuafuaga ma faiga faavae a le mālō mo le una ia o atinaʻe anuu mafioaga
whapea le whaamausaliina o le siiti ai o le tamao ainga. E tu sai ma vaenga sa folasia, e tu ina atu le nei tala whatau au tu o le tupe, I lalo le sini au tu e whapea. Samoa, tu lai maia, o le tātou sa folau e whautele, o le nei tala o le tupe, mo le manuia o tangata anu uma, sa ta ia laina I putia wa sola, ina ia whaamaua ai le aso, ma whaamausali ai se lumanai mo atai au. Ta iala le tala le tupe. Laua fionga I le fonga fetalai masui mamalu, o le au te lenga o le tala le tupe u folasia le maota, o lo whaamauina ai le whaasilinga o tupe alu I lo tupe maua, e tusa ma le tolu tesi ma le 5% o le tamao ainga. A o ngā lua pea le malo I le whaawawina le whaatinonga fuafuanga, mo le whaamautuina, ma le whaatupla ia o le tamao ainga o le atunu. O le taiala le tala le tupe, mo le tausanga wha le tupe lua o lua 5, lua o lua 1. O lo fausia mai whainga whaavae 5, o lo taulai le whaamautuina o le tamao ainga. Ina ia si iti ai le soifuanga manuia lau tele, ina ia o ngatasi, ma le taiala, mo le lumanai manuia o Samoa, lua o lua tasi, lua o lua lua, I le lua o lua 5, lua o lua 1. E au fia ai mo mua, si tia o amanoa tutusa, mo tangata uma. O lo wha mua pea o tātou tangata, ia tātou por kalame ta wati nae. Ma o por kalame o le ati nae o tu malo, o le sootanga lea o wha mua le malo, ma pu lenga anu o mafioanga. E una ia ati nae wha loto I fale, o lo wha wawina pea o na vele nei por kalame, ma wha vai au tu, mo le wha tuptupla ia o tamau ainga o tu malo uma. Ma ivas fultasi tesi ma le 4 miliona tala ua wha matuuina iai, mo le nei tau sanga wha al tupe. Ua siiti ai lea, mai le tasi miliona tala, I le tasi tesi ma le 4 miliona tala, mo I tu malo ta I tasi. E wha ato ai le 5 miliona tala le I tu malo. E tu sa ai ma le wha taua le malo, I lalo le taiala, mo le lumanai manuia o Samoa. O le nei polo keti, o le au na ia atili ai tu malo, le whaatino ina o ati na e tala whengai, mo la tau si o manga. Mai atangi ai le whaatua tuanga le malo, I nuu mafio anga, e mawhai o na la tau whaatino ina ngā luenga, e tali atu ai whaafita auli, whaaloto I fale. O lo whaatino ina le ilo ilonga le whaavaa mo le whainga whaavae, ma le taiala, ina ia whaalele ai le whaatinonga o le nei por kalame taua. O lo ave foi wha mua le malo, I le siti atili ai o le manuia lau tele, mo tangata anu. Ai mai se lava I tangata mātutua. Mai la towe iai a fianga tu mau o le soifua. O le a mata ia Novema lua o lua 5, o na siti le pensione, pa pea le sosoani mo I la tou, e iai a fianga tu mau o le soifua. I le tolu se lau ta la I le masina. O le nei sosoani, o le afa manuia ina ai la tau e tusa ma le 15 afe, iwa 15. O lo whaatino fo I ta penanga mo le siti ai o le sosoani, mo I la tau a fitus ful tau sanga le mātutua masili atu, mo le tau sanga wha le tupe o lumana. O le nei sosoani, e le ngata e wha mama a venga, I le tau ngata le soifuanga, a e wha mausali ai le naunauta inga le malo, mo le tausia o le manuia lau tele. Wa siti a foi le sosoani mo whaala potpotonga tu maoti, whapea whaala potpotonga lo whaatinoina le au nanga o le tausia o tangata mātutua, mai le lua tesi ma le 1 miliona tala, I le valu tesi ma le 2.7 miliona tala. E ta I se la wape tala le sosoani tau tupe le malo, mo le mapu I whangalele, ma le mapu I pulotu. E amana I ailo la tau sao taua, I le tausia ina o tangata mātutua. O lo patu mawina pea le lango sua le malo, mo le fausia ina o fale saonga le mo a inga 5 vai, I nuu mala le fanga. O le por kalame mo le fausia ina o apitanga mo tangata nuu 5 vai, o le asitia mai le 5 se la wape tala, I le tasi le miliona tala. E tolu se lau ma le 1 a inga 5 vai, mai nuu se lau fast full mantasi, ua wha manuia ina I le nei por kalame.
O lo ngā lulu e whaipaanga i le malo, ma le Adra, Samoa. E ono miliona tā la le vai ngā tupe, o le a whaamatu ina fo i le malo, i le whaala putonga o whale Samoa, mo no ngā tupe mama, le tului a tangata lau tele, mo le whausia ina o lātou mauta. O le atelele si tanga so soani le malo, mo whaala putonga tau pisinisi, ma le fitu tesi ma le tasi miliona tā la, i le luas ful tolu, tesi ma le valus ful 5 miliona tā la, e amana i ailo lātou sautaua, i le atu ina e ina o le atu nu. O foina o le tele o avanoa whai ngā luenga, ai maise le manuia lau tele o tangata anu. O nei whai ngā whapaanga uma, e wha mautu ina ai le talitonunga mau maututua le malo, o le ausia o taunu unga o le atu ina e afua mai le ngā lulu e whaatasi. Lango mai, male fi faso ai, o matafa yoyo vai ngā uma o le tamau a inga. Lua, whaopenga ina o tangata mo le lumana. O le fatua so se atu nuu o na tangata. Ma o le tatou lumana i manuia o lo ta oto, i tupulanga whai mai, pe a whai ele lei le tāpena ina o lo nāti nai. O le afuanga lea wa ave iai le wha mafa ia wa onga masani, ma o onga wha amatata ese, e alai por kalame wha asko sipi, ma le wha a parentisi. E se 10 miliona tā la, ua whaanganga mo por kalame wha asko sipi ele malo, mo avanoa ia onga wha amatata ese, vocational studies. E awhiai au nanga mo tangata tā whao mai moa mai whafo, hospitality, ma whai ia onga moa onga amata. Ua whaopopo avanoa wha asko sipi, mo i lātou o loo sa ili whailonga mawalunga i New Zealand mawhiti, e whaopopo ai a wanoa wha asko sipi o foina mai e paanga mo ati nai. O le soani masani e le malo mo awa onga, o le asitia mai 10 miliona tala, i le 10 tesi ma le miliona tala, 10 tesi ma le 5 miliona tala, e lango ina ai le whaaleleia ato atoa, o vaenga o loo tapu e ai le ola o oina. E au fiai ma o onga mo i lātou e iai a fianga tū mau o le soifua. O le wha moe, i a lava tā pena le tūlanga i awa onga. Ina i a ngapa tau 5 ina ma tā upo lo o awa oina. E au fiai ma swinga wha teknolos. Wailo ina le malo le por kalame mo le awa oina ma tā upo wha aparentisi. I le whai titia leo le tau e tutongi atu e le tangata whai ngā luenga. Mai le 2% i le 5%. Ai si tia le soani e le malo, mai le 5% i le 5%. O le nei suinga, o le a whawhai ngō fie ma tau ngō fie mo tangata whai ngā luenga. Ai mai se lava tupulanga talavou, o lo tau sa ili whailonga aloa ia, i nei ma tā whapitoa e pei o le whakamuta, palama ma le whai mōli. O nei soani, o lo atangi ai fuafuanga le malo, mo au nanga whai ngā luenga. E whaatonu wholau wai lana wha mua mo le atina e ina o tō mai anga waa ma wanoa whai ngā luenga. O lo awe fo il wha mua le malo i tūlanga tau tālonga mo le atina e ina o tūpulanga, so i fua malo lo ina ma le fianga lau tele o tangata. Ua si tia le soani mai le lua tesi ma le 5 miliona tala i le 1 miliona tala. Ina ia mana ia le whaatuptupla ia o le fia o whanau. O lo awa yatu i tālonga a peleti ma asosio tālonga. Talu mai lava ona whaawail nei soani e le malo tau sanga lua tolu. Ua silia ma le 5 asosi tau tālonga. Ua whaamania ina ma maua le avanoa e awa iai tālonga whai tūlangi ma whaavao malo. Whaapea ta aminisanga e whaia i tutono le atunu. O le CTF soani whaamatu ina atu o le malo, mo le atu ina ina o awa onga, ma tālonga, e au fiai ava noa sko sipi, wha aparentisi, ma maftanga wha le awa onga. O se soani fo ilea, i le atu ina ina, o le tomai, ma le anga waa, o tangata anu o Samoa. Tolu. Whaalau tere ina o awa noa, au nanga, au pito sili o namana o mia, mo tangata lau tele. O le maua ai o avanoa i au nanga tāua ma au pito sili o na mo mia. O le whaavae lea o ati nae e amana ia tangata uma. O
O le tiu te tau awe le malo, o le whamauti noa lea o awanoa tutusa o tangata anu uma o Samoa. I nei au nanga, mo le soifua manuia, ma le ati na inga o tamau a inga. I le tu tau soifua malo loina, o loo pa amanuia ina pea tangata Samoa, i au nanga o le tau singa mua soifua malo loina, i te tonu o nuu mafio anga, primary health care. Au nanga o tau singa mtonga pitinga mua, e au fiai fale mai pai tu malo, secondary health care. Whapea matonga pitinga, mau au nanga tonu, ma le tau fiai o ngase, tertiary health care. O lea wa whalua ina le vai ngā tupe, mo tonga pitinga i atunu i fafo, i lona au whainga se 2 miliona tala, ina ia mawhai ai o na awina atu ngase, e le o mawhai o na tonga pitia, i te tonu o le atunu. O le nei fuafuanga, o lo atangi ai le wha le malo, i le tu tau soifua malo loina, mo tangata anu uma. E le o tu mama ina fo i le sisila le malo, le si tia o le tu langa le au nanga o fo inatu i le atunu. I le tu tau suavai mama, whapea le malo sianga wha ele tise. Ai mai se lava ia fio anga manu i tua, ua whaamatu ina mai ai le 5 miliona tala, mo le pūlenga o suavai. Whapea le isi 5 miliona tala, mo le whaala potonga, o malo sianga wha ele tise. O lo vai tau lai fo i le malo i fuafuanga o atina e te tele, e pe ona wha iloa i lalo le po kalame tau atina e le malo, Public Sector Investment Program. Mo vaenga ma oti tau malo sianga, suavai mama, ma suavai la foai. Pelawa inga, ma sota inga wha teknolosi. O le anga lue so tau awai mana pa anga so soani mo le atinai. E valu se lau valu sfuluafe tala, o whatau wina i lalo mtanga aluenga wa onga manga nuu. Ina ia mauti noa le whaso polia wa onga uma le malo, i au nanga wha teknolosi. O se tasi o nau ta inga o nei ati na te tele, o le whaalelea lea au walanga alua i te sono nuu mafio anga, ai mai se lava i no fuanga o lo whainga tā o nauia. Ua whaamatu i nā tuai le 2 miliona tala, mo le whausio au walanga alue, e le pūlenga whelaua inga le lau ele, e whaawhainga o fia ai pe malanga inga, ale mamalu o le atunu. O nei ati na e mo le whaalea o au nanga mo tangata lau tele, e au fia ai le suavai e le tise, au walam so soani, pa teknolosi. E mauti no ai awa no tutusa mo tangata uma, ma whaawhainga o fia ai pe so ta inga o tātou wa inga. O le whausi ai o talinganu malosi, whaonga ina o malosi anga whaafowina. Ai mai se le whaonga ina te tau ele, o le apui pui ai o tātou tangata, ma lo tātou si o manga, a wā tupulanga whai mai. Whātupla ia si iti al tamau a inga, ma whi whaatau wa inga. O le pule a ina, ma le whausi a ina o si tamau a inga ma waa, o lo avea pea lea ma whaatumtumunga o tau ma whainga le malo, ma lo nāti na ina. O te se malua o lua 5, o fuafua ina, e whaamai ai le maketi sa walalo. O le asi iti a inisi avanoa mo le au whai pisinisi la iti, ma whi whaatau wa inga. Ma so soani ai le sao le una ia o le tamau a inga. Wa o ngatasi lea ma le manu lautia le malo, ina ia whaawawina pea lana whainga paanga, ma vaenga tuma oti. O lo whaawau pea o na una ia le malo ati na e tau whatoanga, whaapea wanoa mo le awina atu o fua whatoanga i atu nui whafo. Ua iai le wha moe, o le a whaamai a ina le whausia ina, o le whale tāpena o loa i a tele, Pack House i le masina o te sema, lua o lua 5. Whapea ma le whaonga ina o tātou masini te tele, mo whatoanga whapisinisi, o loo le matanga aluenga o whatoanga ma whainga whaiva. I lalo le Provocative Sosoani Saina, China Samoa Agricultural Mechanization Project. Wa iai fo ilo li fo we lua, e fe ave a iai la fumanu, whapea ma le taavale, e iai le masini whasimanu, e fe sosoani atuai le matanga aluenga, o whatoanga ma whainga whaiva. I le mamalu o le au whai la fumanu, whapea tu malo, o le a whatino ina la tau wati na e tau whatoanga, i lalo le pokalame, mo le ati na e tu malo. E se 10 miliona tala se vai ngā tupe whaanganga mo no ngā tupe, e mā mātului mo whai pisinisi ma tangata lau tele.
E au fia le 10 miliona tāla e tu ina atu faltupe o ati ina e Samoa. E fesoasoani i fai pisinisi ngā osi o loa. Pisinisi tau whātoanga, ma au nanga tau i tangata tā whao mai moa mai whafo. O le isi ono miliona tāla, o le atu ina atu e taitolu miliona tāla, mo le ofisa mo pisinisi la iti, ma le faltupe o ati ina e Samoa, e whaatupla ia ia vanoa mo fai pisinisi la iti, i no ngā tupe e maa le tului. O lo whāwawina fo i le sosoani le malo, e tawala atu i le ofisa mo ati ina e pisinisi la iti, mo le whamauninga o no ngā tupe, Loan Guarantee Scheme, mo au fai pisinisi la iti uma. O le whalau tele ina o vai ngā tupe maketi tala whea ngai, e anga wa ai o tātou tangata. O le atala ina ai le avanoa, mo le ati ina o tāleni, e au fia ai mea tau lima, mo sika ma tala tuu. O le afsosoani lea, i le whatupla ia o loa ngausi ma tupe maua. Ina ia afsosoani le ati ina o pisinisi, whapea le whalau tele ina o au nanga mo whataua inga. O le asi itia tupe sosoani ale malo, mo le ofisa o ati ina pisinisi la iti, ma le whaala potpotonga mo pisinisi ala manuia o Samoa. 5. Toi fota ina ofisa ma au nanga ale malo. O se tasi am tafa yoi ta ua lo si sila mawai le malo, o le wha maal sia lea o pūlenga le lei. O le nei tala le tupe, o le awai lua ina ai matafa yoi, o le matanga aluenga o tiute matupe maua. Ma ave ai o le matanga aluenga o tiute, ma le matanga aluenga mo tupe maua. Ina ia tātia, mama yoi o le lei ai o lato o tiute tau ave. O le aloa ia ai fo i le whatuina o le pūlenga o loa au ina atu i whafo Samoa. O se whaala potpotonga tuma oti, na te whaalau i loa ina, mauna ia le ati nai o loa au ina atu i atu no i whafo. O le awha maape ina fo i le whaala potpotonga o ele a Samoa, ma o le atu upatasia na ngā luenga tau ave, i tutono le mata ngā luenga o ele mafua whanua. E whapea fo i malipulenga o whale malaita alo Samoa, o le atu upatasia i lalo i mata ngā luenga o taalonga ma la ngā oa, mo le fiafianga o tangata. Aile ngata i lea, o le awha awau pea o na iloilo, ma petu na i le mta ngā luenga o tupe, wha iloilo o fua wha atatau ngā luenga wha atino, e wawa alua lea, ma le toi fua taina o tū la fono, e tau la ili wha wina o ta iala wha atontonu, ma le wha leia atili o pūlenga. O nei fua fuanga, o le amwha iai o na iloa, le tala whea ngai o whainga wha awai ale malo. O mai tau ina fo i le anga i luma o le mulimuli taia e mta ngā luenga ma ofisa o whainga whaavai titele ale malo. E au fia ai le whaavaa o le whaatatianga o fuafuanga le malo, ma le whaavaa mo le pūlea ina le leio a seta. O loo wha leia fo i sistema wha teknolosi, ina ia ma whai ai o na wha mautu wha maumaunga, ale malo, a wā le mataitu ina o le whaonga ina o tupe ma ona taunuunga. O pūlenga mautu, o le onga tutonu lea o se tamau ainga mawaa. O le tātou wanga nuu, whātuatua, ma le whasino manga, e lima taita ina ai le ola tautua, ma le ngā lulue whātasi, a wā si Samoa i a maupopo. O totonga o le tala o tupe, laua fionga i le whonga petalai masu i sufono. O le au o toina tuloa vaenga uma o le tala whātau au tu o le tupe, mo le tau sanga whale tupe, lua olua lima, lua olua ono. Tupe maua. Tupe maua maasani, valu se lau 1 miliona, iwa se lau 2 iwa afe, ono se lau 5 male iwa tala. Tupe wha mea alofa mai fafo, se lau 1 miliona, fit se lau 5 wha afe, wha se lau 5 male lua tala. O le tu whatasinga tupe maua, tasi le piliona, 3 miliona, ono se lau 2 wha afe, se lau male tasi tala. Tupe whaalu. Tupe whaalu paltu la fono, se lau 5 miliona, ono se lau 5 afe, wha se lau 3 tala. Pol kalame o tupe whaalu. Iwa se lau 2 miliona, lua se lau 5 afe, 5 se lau 5 tala. Tupe whaalu le fuafuaina, 2 miliona, ono se lau 3 afe,
lima se lau pasu malipitu tala. Tupe faalu mo anti nae, se lau tolu miliona, iwa se lau balu afe tala, lua se lau, iwa se lau balu balu, wafe, lua se lau iwa tala. O le tūwhata singa o tupe faalu, tasi le piliona, lua se lau tasi miliona, lima se lau lima afe, fitu se lau, lima tala. Pasilinga tupe alu I tupe maua, lua se lau miliona, valu se lau lima tasi afe, ono se lau lima tala. Pa tupe ina mai, tupe soani tu sao, mo le tala le tupe, se lau lua miliona, tolu se lau iwa tala, valu se lau, ono valu tala. Pesuia inga o tino I tupe le malo, fitu valu miliona, pa se lau lima ono afe tala, fitu se lau valu O leo te lenga o tala tupe mo le tausanga wha tupe lua olua lima, lua olua ono. O loo wha mawina ai se wha silinga o tupe alu I tupe maua, e lua se lau tesi ma le iwa miliona tala. E tusa lea ma le tesi ma le 5% o tamau ainga. I lalo le awiwi o wha maunga o tupe le malo po le GFS. Wha avai o tupe maua. Lawa pionga I le fonga petalai, o le nei tala le tupe, o loo wha awa o pea o nātangi ai le nau ta inga le malo, le wha atu mawina o tūlanga mautu o tupe. E ala lea I le lesi itia ina o la fonga wha popo I lunga o loa mau au nanga, VHST, ma la fonga I lunga o tupe maua, income tax. E tu mau pea le una ia o tupe maua le malo, e tau wala atu il mulmulta ia o ta iala mwhainga whawai, o loo wha amalusia le mtanga alwenga, mo tupe maua, ma le mtanga alwenga o tiute. O nei tau mawhainga ina ia mautinoa, o loo au sia tangata tutongi la fonga o la tau matafa ioi. A o malu pui a pea tupe maua le malo, e fiso soani mo tu ina ato au nanga, ma le whaatino ina o ati nae. O le nei tala le tupe, ua wha mawina ai le siitia mawalunga o tupe maua, mai tupe whaasili, mai tupe mama, a wha ala potonga le malo. E au pia ai le tasi miliona tala, mai le Samoa Airways, mo tau sanga wha le tupe tolu, lua olua lima. Ma le 2 miliona tala, mai le Pacific Forum Line, PFL, mo tau sanga wha le tupe, e wha, lua olua wha. O nei tupe maua sa tau au ina mai te tono o kuata mua, o le tau sanga wha le tupe, lua olua ono. O vai ngā tupe wha mawina mai le PFL, wātangi ai le au sia o whainga wha paanga, ma le Neptune Pacific Line, sa wha vai ina le tau sanga lua otasi wha, talu ona wha tau motu e le malo le company le lua otasi lua. Mo le wha le leia au nanga waa, ma fe wha tau wa inga I le atu Pasifika. O le asa mua Januari lua ono, o le au ina ai le la fonga, mo ota la fuai, waste levy. I lunga o loa e au fia ai whanguunga, a tingi apa ala mini mata vale. O le nei fua whatatau, e wha amarasi ai tau mawhainga, mo le vava ai ale lei o ota la fuai, whai titia le whatatama ia ina o sio manga, ma le malu pui au puna oa whaale nātura, mo tupulanga whai mai. Ngā luenga whaatino, māti nae, o loo ave iai le whaamomua. Lawa fionga I le fonga fetalai, masui mamalo al Palemene. O le au te lenga o tupe whaalu mo le tausanga wha le tupe lua olua lima, lua olua ono. O loo fuafuaina I le tesi ma le lua sulpa piliona tala. O le nei au whainga o loo au fia ai ma tupe whaatatawina, mo polo keti e whaatupe ina mai anga mo ati nae. O loo atangi ai se siitanga e tusa lea ma le 5% o tupe whaalu o loo fuafuaina. Lawa fionga I le fonga fetalai, o le a au ili nā tulova e ngā tupe, ua whaatawina mo mata ngā luenga, ma whaalapo potonga taitasi, mo le tau sanga wha le tupe, lua olua lima, lua olua ono. Mua, mata ngā luenga o whaatoanga mwhai ngā whaiba. Tu whaatasinga, lua miliona, iwa se lau valusful whaafe, iwa se lau valusful tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga,
Sfulu tolu miliona, ono se lau lua supa ape, tolu se lau, lima sfulu tala. Ngalwenga patino tu ina tu isi vaenga, ono miliona, male pasu pa ape, valu se lau ono suma lima tala, ma e au fiai le whaala potonga, suenga pa sayanisi e Samoa, 5 miliona, ono se lau lima supa ape, valu se lau ono suma lima tala. Lua se lau afe, so sayete mol pui au manu. Se lau 5 sulu afe, whaala potonga, mole atina ina o pisinisi a tina amta maitai. Lua sulu afe, asosio whaifato anga o Samoa. Lua sulu afe, asosio tautai o Samoa. Ngā luenga avea ai masui al malo, 3 miliona, 3 se lau sulu man 5 afe, 7 se lau, ono sulu man 5 tala. Lua, matanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. O lona tu au whainga, lua sfultasi miliona, pa ape, male fa se lau sful male 7 tala. Ngā luenga whaatina mtanga luenga, 5 miliona, iwa se lau sful tolu ape, lua se lau iwa sful tala. Ngā luenga whaatina tu ina atu isi vaenga, se fulu 2 miliona, 7 se lau lua sfulu ape, e au fi ai lefe soani, mole ofisa o tangata whao mai whako, sfultasi miliona, fa se lau tolu sfulu ape tala. Whala putonga lau whai pisinisi, ala manuia o Samoa, 5 se lau, 5 sfulu ape. Ofisa mole atina inga, o pisinisi laiti, fa se lau, 5 sfulu ape. Whala putonga o pisinisi, ngausi oloa, se lau ape. Asosio pisinisi faltan malo o Samoa, se lau ape. Pesosoani mole asosio tangata ta whao mai moa mai whako, isawai, 5 sfulu ape. Sosoani mole whaala putonga mo pisinisi e salawhai, 2 sfulu ape. Pesosoani mole asosio au whai mamanu o Samoa, 2 sfulu ape. Pesosoani mole asosio tangata whai ngā luenga, 2 sfulu ape. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 2 miliona, 3 se lau 7 sfulu tasi ape, se lau 2 sfulu male 7 tala. Tolu, matanga luenga so tainga, mawha matalanga pa teknolosi. O le tu au whainga, se fulu tasi miliona, iwa se lau 7 sfulu male tolu ape, 2 se lau 1 sfulu male tasi tala. Ngā luenga pa atino mtanga luenga, 5 miliona, 7 se lau 5 sfulu iwa ape, 2 se lau 2 sfulu male 4 tala. Ngā luenga pa atino tu ina atu isi vaenga, o fisa o le pule fatoni, 3 miliona, 2 se lau male tasi ape, 2 se lau 5 sfulu tala. Ngā luenga e ai masui o le malo, 3 miliona, sfulu lua ape, 7 se lau, 4 sfulu male 1 tala. Wha, matanga luenga o au onga manganu, o lona tu au whainga, se lau 3 sfulu 4 miliona, fa se lau male 7 ape, iwa se lau 4 sfulu male 7 tala. Ngā luenga whaatino mtanga luenga, 5 miliona, fa se lau 4 sfulu iwa ape, male 5 sfulu male 3 tala. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, fa sfulu tasi miliona, 7 se lau 4 sfulu ape, 5 se lau 7 sfulu, e au fi ai, le Universite au ao Samoa, se fulu male 4 miliona, 4 su tolu ape, 5 se lau 7 sfulu tala. Pulenga whailonga mtu spasi tawaloa Samoa, 5 miliona. Sepulu palu, tesima 5 miliona, peso soani al malo moa onga. Asosi mo tangata e pole vai, se lau wafe tala. Asosi tangata whaailo upu ile ngangana whaitanga Samoa, se lau wafe tala. Ngā luenga e ai masui al malo, 7 miliona, se lau 3 su 5 ape, 3 se lau 1 sfulu male 4 tala. Tasi tesima 5 miliona, mole por kalame si ti ai whailonga tawaloa mo whaia onga. Palu se lau 4 sfulu ape, mole so soani tau interneti, mo a onga le malo. 5. Matanga luenga o ta'alonga, ala ngā oa, mole fianga o tangata. O lona tu au whainga, 10 miliona, se lau 1 sfulu ape, 1 sfulu, 1 su valu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 4 miliona, male 7 su 5 ape, 5 se lau 3 sfulu male tasi tala.
Ngaluenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Pulenga fale ma malai ta alo Samoa. Tolu se lau valu sifulu male afe ta la. Ngaluenga ve ai masui o le malo. 1 miliona. Fit se lau ma 5 afe. Se lau tolu sifulu male fitu ta la. 1 miliona mole se soani yati nae. O asosi ese o ta alonga. Ono. Matanga aluenga o tupe. O lona tu whata singa, se lau tolu sifulu male 2 miliona. Valu se lau supa ape, tolu se lau iwa sifulu male 5 ta la. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga, 2 sifulu miliona. 5 se lau fasu lua ape, valu se lau 1 sifulu male 5 ta la. Ngaluenga ve ai masui o le malo, se lau sulu 2 miliona. 2 se lau fitu suta si ape, 5 se lau tolu sifulu. E au fia ai le 5 sifulu lua, tesi male 5 miliona. Mo le pensione, mo tangata matutua, ma wha manuianga mo i lātou, e iai a fianga tū mau o le soifua. 2 se lau ma le afe, mo le whaala pupatonga o komiti whaatonu. 7, ma tanga luenga le vai whafo ma pe whata wa inga. O lona tu au wha inga, tolu sifuru tasi miliona, valu se lau valu sifuru ma le tasi afe, 7 se lau ma le valu tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga. 2 sifuru valu miliona, tolu se lau tolu sifuru ma le iwa afe, ma le 2 sifuru ma le whata la. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Pulenga o oloa au ina atu i whafo Samoa. Tasi le miliona, 2 se lau tolu sifuru fitu afe, iwa se lau valu sifuru tā la. Ngā luenga ve ai masui o le malo. 2 miliona, tolu se lau ma le wha afe, fitu se lau ma le wha tā la. Valu. Matanga luenga o soifua malolo ina. O lona tu whata singa, se lau fitu sifuru miliona. 1 se lau fitu sulu 5 afe, 4 se lau sifuru ma le whata la. Ngā luenga whaatino mtanga luenga, se lau 2 sifuru 4 miliona. Fitu se lau 5 sifuru fitu afe, se lau 5 sifuru ma le whata la. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, se fulu 2 miliona. 1 se lau 5 sifuru afe. E au fia ai le whaala patonga whaavae tau whatunga o Samoa, e sifulu 2 miliona. Palemene mo whaamai le pisi, 2 se lau afe tā la. Koluse mumu se lau ma le afe tā la. Society o Kanesa i Samoa, se lau afe tā la. Pesosoani mo le caution, se lau afe tā la. O le meti, se lau afe tā la. 5 sifulu afe whaala patonga mo le soifua manuia o ainga. Ngā luenga ve ai masui o le malo, 3 miliona. 2 se lau 1 sifulu valu afe, 2 se lau 1 sifulu tā la. E au fia ai le sifulu 2 miliona mo le polkalame o le au ina atu o ngase i atu nu i whafo. Iwa, matanga luenga o whaamasinonga, ma le whafo ina o tūlanga tau whaamasinonga. O lona tu whata singa, 2 sifulu miliona, valu se lau fitu sifulu fitu afe, ma le tolu tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, sifulu valu miliona, tolu se lau tolu sifulu fitu afe, ma le sifulu ma le tasi tā la. Ngā luenga ve ai masui o le malo, 2 miliona, 5 se lau tolu sifulu iwa afe, iwa se lau iwa sifulu lua, e au fia ai le wha se lau 5 sifulu afe, mo le sosoani mo au nanga whaalo ia. Sifulu, matanga luenga o puna oa whaale natura, ma le sio manga. O lona tu whata singa, tolu sifulu fitu miliona, 2 se lau valu sifulu tolu afe, 2 se lau wha sifulu ma le fitu tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga. Sifulu tolu miliona, 1 se lau tolu sulu lua afe, tolu se lau 1 sifulu ma le fitu tā la. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, se lau ma le afe tā la. Whaala patonga Samoa ma toke lau, mo le toe whaonga ina o tauta, 5 sifulu ma le afe tā la. Whaala patonga Samoa mo le pule ina, ma le toe whaonga ina o tauta la fuai, 5 sifulu ma le afe tā la. Ngā luenga ve ai masui o le malo, 2 sifulu 3 miliona, 5 se lau 5 sifulu afe, valu se lau valu sifulu tā la, e au fia ai le sifulu miliona, o taui mo le ngoto le vaa, mana wanui i sa fata. 4 miliona, fitu se lau ma le valu afe, 2 se lau fitu sifulu ma le wha, mo kon karate,
mo le auina o taota i tua ma taulanga. Tolu tesi ma le familiona mo le taui mo mea tau tino whaaleanga ina i le whaale tonu o le ele tise. Sfurtasi, ma tanga aluenga o ele mafuanga whanua. O lona tu whātasinga, sfur tolu miliona, lima se lau ma le iwa ape, wha se lau iwa sfur maltasi tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 5 miliona, valu se lau valu sfur mal 5 ape, wha se lau, valu sfur mal valu tā la. Ngā luenga ve ai masui o le malo, 5 miliona, ono se lau lua su lua ape, ma le tolu tā la. Valu se lau 5 sfur ape, mo le awala, mo whanua lisi al malo. Se fululua, matanga luenga o leo leo, pale pui pui mal toi fuata ina. O lona tufa ta singa, e ono sful tolu miliona, ono se lau tolu sful 5 ape, valu se lau 5 sful mal lua tala. Ngā luenga whaatino mtanga luenga, wha sful tolu miliona, 5 se lau sful tolu ape, iwa se lau ono sful tala. Ngā luenga whaatino tu ina tu isi vaenga, pulenga o tine imu, ma whaalawe tupu whafuasei, se ful 5 miliona, iwa se lau 5 sful valu ape, 5 se lau wha sful mal 5 tala. Ngā luenga eve ai masui o le malo, 5 miliona, se lau wha sful tolu ape, tolu se lau, ono sful mal 5 tala. Sful tolu, matanga luenga al Palemene mal kapeneta, o lona tu whaatasinga, se ful tasi miliona, tolu se lau 5 sful iwa ape, 5 se lau lua sful male lua tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 4 miliona, male valu su tasi ape tala, se lau male 5 sfulu. Ngā luenga ve ai masui o le malo, 3 miliona, lua se lau iwa su valu ape, 5 se lau valu sful male tolu. E au fia ai le 5 se lau ape, mo ta penanga, mo le wha amanatuina o le tutu atasi o Samoa. Se lau ape, mo le wha la potonga tausi, mo tangata ua whafo i mai. Se fulwha, matanga luenga o tiute. O lona tu whaatasinga, 5 miliona, valu se lau sful mal 5 ape, lua se lau wha sful mal tolu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 4 miliona, 5 se lau iwa sful iwa ape, tolu se lau, tolu sful tala. Ngā luenga ave ai masui o le malo, 3 miliona, lua se lau sful mal 5, iwa se lau mal sful mal tolu tala. Sful 5, matanga luenga mo tupe maua. O lona tu whaatasinga, 5 miliona, se lau tolu sful ono ape, wha se lau sful male ono tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 1 miliona, valu se lau sful mal lua ape, valu se lau 5 sful mal tasi tala. Ngā luenga eve ai masui o le malo, 2 miliona, tolu se lau lua sful tolu ape, 5 se lau 5 sful mal 5 tala. Sful male ono. Matanga luenga tinam te maitai, a tina e o nuu, a fio anga, maanga fisota. O lona tu whaatasinga, se lau male 5 miliona, se lau ono sful 5 ape, valu se lau lua sful male iwa tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, se fulu 2 miliona, wha se lau 5 su valu ape, 5 se lau iwa sful mal tolu tala. Ngā luenga eve ai masui o le malo, iwa su wha ape, iwa su 5 miliona, 5 se lau male iwa ape, lua se lau tolu sful male ono. E au fi ai, le iwa sful tasi tesi male 4 miliona, mo le por kalame mo ati na e tu malo. Tasi le miliona, mo le por kalame, mo le pausi e ina ufale, mo tangata nuu 5 vai vai. Lua se lau ape, mo le sosoani ya wa onga, mo whala potonga tu maoti. Se lau ape, mo por kalame ta wa onga, e tau fi ai sa wanga, mo whala potonga tu maoti. Lua se lau ape, mo le sosoani mo le to manga mo e puanga atia. Se lau ape, mo le mapu i whangalele. Se lau ape, mo le mapu i pulotu. Sful 5. Matanga luenga o ngā luenga, whilawa inga mati na ese. O lona tu whaatasinga, 5 su 4 miliona, lua se lau lua sful wafe, 5 se lau sful mal lua tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 1 miliona, iwa se lau sful wafe, wha se lau tolu sful mal tasi tala.
Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga. 5 miliona, 5 se lau fitu su tasi afe, ono se lau 5 fitu. E au fia ai, le pūlenga o whelaua inga le lau ele. 3 miliona, 5 se lau lua su tasi afe, ono se lau 5 fitu tala. 5 miliona pūlenga sua vai por CSO. 5 miliona whaala po patonga o maru sianga tau ele tise. 5 miliona man 5 afe pūlenga sua vai o le budget support. Tasi le miliona pūlenga malai vaalele mea whai ngā luenga mo le saonga le mū. Ngā luenga e ave ai masui o le malo. Fitu se lau tolu su valu afe, tolu se lau valu sfulmale whāta la. Sfulmale valu. Mata ngā luenga mo whaala potpotonga le malo o lona tu wau whainga. 2 miliona iwa se lau 5 su lua afe, wha se lau lua sfulmale tasi tala. Ngā luenga whaatino le ta ngā luenga. 2 miliona, tolu se lau valu su valu afe tala. Mali 5 se lau lua sfulmale valu. Ngā luenga ave ai masui o le malo. 5 se lau ono sfultolu afe, valu se lau iwa sfulmale tolu. Sfuluiva, official lawyer sili. 5 miliona, valu se lau sfulu afe, tolu se lau tolu sfultala. Ngā luenga whaatino le ofisa. 5 miliona, 5 afe, ono se lau iwa sfulmale tolu tala. Ngā luenga ave ai masui o le malo. Valu se lau tolu sfulpa afe, ono se lau tolu sfulmale fitu tala. Lua sfulu, ofisa o le pule ma le sue tu sili. O lona tu au whainga, 5 miliona, tolu se lau sfulu iwa afe, iwa se lau fitu sfulmale 5 tala. Ngā luenga whaatino le ofisa. 3 miliona, fitu se lau male 5 afe, ma le iwa se lau lua sfulmale 4 tala. Ngā luenga ave ai masui o le malo. 5 se lau iwa su afe, ma le 5 sfulmale tasi tala. Lua sfultasi, official komsina o whainga pālota. 3 miliona iwa se lau male fitu afe, ma le ono sfulu tala. Ngā luenga whaatino ofisa. 3 miliona, ono se lau sfulu ono afe, ono se lau 5 sfulu tala. Ngā luenga ave ai masui o le malo. Lua se lau ono sfulu afe, se lau se fulu tala. Lua sulua, official whailau tusi o le fono au whaitu la fono. O lona tu whāta singa, 5 miliona, se lau fitu tasi afe, ma le tolu se lau fitu sfulmale ono tala. Ngā luenga whaatino le ofisa, 5 miliona, 5 se lau ma le iwa afe, valu se lau tolu sfulmale valu tala. Ngā luenga ave ai masui o le malo, tasi le miliona, 2 se lau ono su tasi afe, ma le 5 se lau tolu sfulmale valu tala. Lua su tolu, ofisa o le komisina o sulfainga. O lona tu au whainga, tasi miliona, valu se lau fitu sfulu afe, 5 se lau valu sfulmale tolu tala. Ngā luenga whaatino le ofisa. Tasi miliona, ono se lau sfulmale lua afe, fitu se lau tolu sfulmale fitu tala. Ngā luenga ave ai masui o le malo. 2 se lau sfulmale valu afe, valu se lau sfulmale ono tala. Lua sufa, komisio tangata whainga luenga le malo. O lona tu au whainga 10 miliona, iwa se lau 2 afe, se lau 5 tolu tala. Ngā luenga whaatino o ofisa. 5 miliona, se lau 5 afe, ma le se lau ma le 5 tala. Ngā luenga ave ai masui o le malo. 10 miliona, se lau 7 afe, ma le valu tala. E au fia ai le 10 miliona, mo le kalame o skorsipi el malo. Se lau afe, mo sosa iete ese, tau ito mai whapitoa. Lua su 5, ofisa whai numera wha mawina. O lona tu au whainga, 1 miliona, fitu se lau 5 afe, 5 se lau ma le ono su fitu tala. Ngā luenga whaatino le ofisa. 5 miliona, valu se lau sfulmale ono, 5 se lau valu sfulmale fitu tala. Ngā luenga ave ai masui o le malo. Tasi le miliona, 5 se lau su valu afe, 5 se lau valu sfulu tala. Lua sfulu ono, komisi o le toi fuata ininga o tu la fono. O lona tu au whainga, tasi le miliona, 5 se lau male fitu afe, 5 se lau valu sfulu male fitu tala. Ngā luenga whaatino le ofisa.
Sasi miliona se lau ma le fitu sfulu afe, ono se lau, lua sfulu ma le valu tala. Ngaluenga vea ai masui o le malo, tolu se lau, tolu sfulu ono afe, iwa se lau, lima sfulu ma le iwa tala. Tupe faalu le fufuaina, lawa fionga i le fonga fitalai. E lua sfulu fitu, tesi ma le ono miliona tala. E tusa ma le tolu pasene, por kalame o tupe alu. O lo fa leo leo moni vaenga le fufuaina. O le faonga aina o le nei vaenga tupe. E mo na oni tu langa matu ya. Ma fa lave lave tutupu fa fose. Tupe alu ya tinai. Lawa fionga i le fonga fitalai. E se lau ma le ono sfulu ma le tolu. Tesi ma le valu miliona tala. Le au fa inga o tupe fa mea alofa. O lo fuafua e tu ina mai mo le fati nonga. O ati na e te tele le malo, ma so swani tu sao, mo vaenga ma oti. O le pauma walalo watangi ai le faititia o le lango anisi o tatou pa anga mo ati na e. Le mai ai o le talinga malo, mo le fontanga fa aululunga, a malo o le taupulenga, po le chaka. Manisi o ati na e te tele, o fa mai al tausanga fa le tupe lua olua lima, e au fi ai le por kalame al Pasifika, mo le tali atu i suinga o le tau. Poloketi mo whaatoanga mwhainga whaiva. Male poloketi mo le tapu e ina o suawai vai singano. E whapea foi ona whaawau so soantu usao. Mo vaenga maoti o soifua malolo ina. Suawai whaatoanga mwhainga whaiva. Male so soani a mata mo le vaenga maoti o awa onga. O neiv so soani e atangi ai le lango a paanga o ati inae. I vaenga wha mo ati inae le malo. Mo le vaenga maoti o sio manga, e se fulu miliona tala, se vaenga tupe, watu ina mai le maloni usila, e fai matawi, mo afianga le ngata i fale, o le itu malo sa fata, ona o le vaa, o le mana wanui sa ngoto ai. E ave aile nei avanoa, e momoli aile whaafitai le malo, mo lea so soani taua, manisi so soani o le fuafua ina mai, ai mai se ai, o le mana tuaina i le aso, ono Oketopa, o le tasi tausanga, talu on tula i mai le nei whaalave ma tautia, wa afi ai le ngata i fale, ma le sio manga, e wha moe iai nuu ma la alfanga. E iai po ifso soani mai paanga, e tu salea ma le valus fulua, tesi ma le tasi miliona tala, e tu uina sao atu i whaalapot potonga tu maoti, ala la fanga, ma nisi o ofisa le malo, e whaatino ai nisi o ati nae, wa ave ai le whaamoamua le malo, ma fioanga. Lawa fionga i le fonga petalai, o lo o ngā lua fo i le malo ma ana paanga, e whaamautu ma feutangai, mofso soani, e whaatino ai nisi o ati nae, whaamoamua le malo, ua a mata on tāpena ina, mo le tausanga whale tupe, lua olua lima, lua olua ono, i vaenga ma oti nei. Whelawa inga mati na atitele, sua vai ma vai lafo ai. Soifua malolo ina, awa onga, pesota inga, malo sianga, sio manga, tangata tafau mai moa mai fafo, tupe, pefata wa inga, pisi nisi, ma oloanga osi, ma fato anga, ma whainga whaiva. Lawa fionga i le fonga petalai masui o usfono. A whanga solo ai tau sanga mulimuli o le whaatino ina o le taiala mo lumana i manuia o Samoa. Ma le unupale mai o le paya inga lo na sfulu valu o le fono usu o Samoa. O le tala o le tupe o whaatati atu. E atangi ai o tātou nauta inga tu whaatasi mo le atunu. O le nei tala o le tupe e le na o se fuafuanga o tupe. Ai o se whaailo o lo tātou loto nu, ina ia whausia whaatasi se Samoa, e manuia o mai a inga nuu mai tu malo. O se tala le tupe, sa ta ia laina i putia wa sola, ina ia wha maua ai le so, ma wha mausali ai se lumanai, mo a tātou walo ma whanau. I lango ina fo e le neita penanga, le malu puipuia lumanai manuia o Samoa, mai so se lu tau. E tau ala atu i fuafuanga alu mamau. O loo wha mautali ina ai le tau tinonga le malo. I le tau singa le leio le tamau ai.
ati na e ngafa tau li maina. Ma se pulenga e tau lai whainga whaabai manino ma whaamaon. Lau fionga i le ponga whitalai. E vele nei a panoa. Pāleo ai le anganga. Ma le loto whaatai tele i tangata anu uma o Samoa. O lo tau tua i Samoa nei ma atu no e mamau. Mo la o tau pa atua tuanga i le nei ma lo pou. Wa papa wina ailo mātou nau nau ta inga e tau tua ma le wha maoni ma le alofa. E lei titi fo i le whaatai e tātou pa anga o ati nai. O lo so soani mai le whaatino ina o ati nai mo Samoa ma ona tangata. E le whaangalo ina le sao ta ua nuu ma la alpanga. E ka le sia pa la potpotonga tu maoti. Ma maenga tu maoti e ati nai ina o Samoa. O nei whai ngā pāanga o lo of so soani tele, e una ia le whaatino ina o au nanga. Le wha le leia o to mai maanga ba, ma le wha mausali ina o ati nai, i maenga ma oti umal ta mau ainga. Au tātou wanga i atu le lumanai, ia tātou fo lau ma le lotonga tasi, ma le wha atua tua. Ia vele nei tala whaatau au tua le tupe, o se wha manianga, mo le ati ina ina o avanoa, e la langa ina ai se tamau a inga maua. Lawa fionga i le fonga whitalai, e avele nei avanoa, e whamanu atu ai le aso whapitoa mo whaia onga i le lalolangi. E pei ona whamanatu ina i le aso 5 o Oketopa lua olua 5, ma le nei vai aso atoa i Samoa. Ma tau te whawhitai ale ngā luenga whita whaia onga uma, mai lava ia onga amata, se ia o atu ia onga mawalulunga. Ia tupu pea le nau nau e tautua ma le alofa, a wau ngā tupulanga whai mai, ma lo le tautua atunu. E whai po ilo leo masui o le malo, i mamoli atu ai wha amanianga, mo le asapa e pae o le whanau. O upo le whai salamo, o whanau, o le tofi lea mai lea li, o e o whanau mai, o le taui lea mai a te ia. Ia alofa mai le atua au, e tapa sa ina le tātou sāwalinga, i le nei tau sanga, ma le nei pae inga lona sfulvalu al Palemene o Samoa. Lawa fionga i le fonga petalai, o te tu ina atu le tala whaatau au tua le tupe, lua olua 5, lua olua ono, i le Palemene o Samoa, mo la o tau whaatou whala inga. Soifua, ma ia manuia. E mamori atu le whawhitai ana fua e lau a fionga le minstau tupe, le tāpenanga mai a ea ma le saunoanga matanga o fie. Mo le tala whaatau au tua le tupe, lua afe luas fulma le 5, lua afe luas fulma le 1. Ia sanga whaamanuia le atua i lau a fionga i le minstau ma le matanga luenga. E tu sai matu la fono tu mau, se lau taudus fulma le 3, o le atolo po fe la fola inga le tu la fono tau faofi o le whatau ina o tupe lua afe luas fulma le 5, lua afe luas fulma le 1. E lei titifo i le se furu ma le whaaso. A o tu ina atu le tala whatau au tu o le tupe lua afe luas fulma le 5, lua afe luas fulma le 1. Mo le ilo ina al komite o tupe maua ma tupe tutongi. Ma to e li poti mai ai i le fono au. Whamalore on sa il Palemene ma le pai o le maota. Lea o tātou taunu mai si ui o ngā ruenga sa whātulanga mo le aso fono le nei. E fia whaleo ai le whawhitai il pai o le Palemene, i lo tau lava papale ma le ono sa il tau mawhainga le tātou ngā ruenga. E leo to e pose lilo lo tātou le mafuta whatasi ai mo le fionga il Palemia, ai whawhitai lau a fionga il sui Palemia, ai mai se fōle minstau tupe mo le tāpenanga. O lea wa fonga manino le maota le saunoanga o le tala o le tupe, wha malo whawhitai mo le ngā ruenga. Mo a fionga suis fono u filfilia mo tō fia i le komite o tupe maua ma tupe tutongi. O le tu lai tasi le auri nei i le maota o le tō filau eti a le sana i mulinu. O le a whelua i lau tō komite mo le filfilia o le taitai fono, ma le sui taitai fono o le tō komite. Ia mawhanga solo ai loa lau tō ngā ruenga.
ia ua liitia lautou iloiloga o le tala o le tupe i le faatasi atu o le agaga o le atua o le a tapuaʻia le palemene loutou alofaiva mo le iloiloga o le tala faatau autu o le tupe ua tuuina atu faamālo le usifono o le paia o le palemene le ase galuega ua lelei ona fai lenei aso ia fai lea ma viiga o le atua faafetai atu i faaululuga ma tagaluega ma faalapototoga tumaoti o le tatou mālō mo le auaunaga faauau e lagolago ai taualumaga lau palemene faamanuia le atua i loutou valaauina le mamalu foʻi o le atunuu ua tatou faatasi ma mafuta i lenei aso ia alofagia e le atua toega o lenei aso Samoa ma lau tapuaʻiga iou tulaga faalupelupeina e fai loʻu leo ma sui o le palemene e momoli atu le faafetaitele i lau tatalo ma lau tapuaʻiga ua tau ai manū le alofaiva o le palemene i lenei aso matou te faamoemoe atu i lau tatalo ma lau tapuaʻiga e mau ai so matou manatu e tautua ai oe i le atunuu pele ke faamanuia le atua i tagata anuu uma o se o tatou atunuu e le gata o Samoa nei ae faapea foʻi le mamalu o Samoa o afifio ma papaao i so o se tafa o le lalolagi pea tatou tatala i lenei aso alofagia le atua le afio atu o le paia o le palemene ma le tatou maota nei o ani feʻau o faatali mai aga lelei le alii na o se tualalo o le fofoga fetalai le paia o le palemene o aso lulu o vai aso taitasi o loo faauau ai lava mafetaga tatalo a le mālō mo faamoemoega e talosia ai le folauga a le mālō o le atunuu o loo faatinoina i le itulaeono o le afiafi i le maota tatalo i le mauga o vaea o le agaga lava ia tausolomua ia i tatou o taʻitaʻi o le atunuu ona auai ma lagolago lea faamoemoe lelei mo le atunuu ua maeʻa tapenaga le tatou ofisa ma ua maeʻa na tapenaina le tatou ofisa le taligasua le paia o le palemene i le itu atu itua i totonu o le maota nei tatou talisua faatasi ai ae tatou te leʻi taumavae i lenei aso ae tatou te leʻi tolopō ou te talosaga atu i lauafioga le sui foga fetalai seʻi e saunia se tatalo puʻupuʻu e faiʻu ai le tatou fonotaga Lo mātou tamae paia ai o i le langi. Wa vea lava wa au e whai masui o le mamalu i le palemene o le whanousu o Samoa. Mātou te whaafo i atu le vi inga ma le whaaftai tele o na o loa ngā lei. Whaaftai tele tama o le langi i loa nganga sa iai whaatasi mai mātou. A o mātou mo le mawina le tuina mai o le tala whaatau o le tupe o lo malo o Samoa. Whaaftai tele tama o le langi iau whaamianga au wala ese ese. I tamai o le langi mātou te whaaftai atu o na oawa noa le lei. Wa i tofi ai mātou ma le mamalu o le nei palemene au wānga luenga whai mo se manuia au iluma o Samoa mauna tangata ane. Lo mātou tamai o le langi whaaftai tele mo le tofi le mū a o mātou whaatau nuina nei lava Fonotaga tāua. Mātou te whaaftai tele i whaamianga au wala ese ese. Lo mātou tamai, mātou te manatua i le nei tūla. Si inga ngase le fionga i le li palemia o lo mātou taitai, whaamolmole anga le lei, ma fesoa soani atu i ona tinga. Whaafoisia lo na maalosi, ina ia maua lo na maalosi atu atoa. Mātou te talo tamai o le langi whaamolmole whaamia le fionga le fongfutalai, ma le paia o le nei palemene. Ai mai se foi o ulo matanga luenga o pulesili ma ilatou uma o mātou iai whaatasi. Ia ianga le mai. Ta mā mātou te iloa e tele o mātou waiwainga mase. Ai mātou te talitonu le alea vea lea ma puni ala o mātou whaamianga. Whaamolmole ta mā i e fesoa soani mai i toe taualumanga o le ne yaso. Se taimi foi o le a whaungaina fuole tino. Ia e lofa whapa ia ma whaamnuia. A wase whaasilinga malosi. Anga le lei oe tamai toi fufuanga o le nei aso. Mātou te saunia le nei talusanga ma le anganga le loto maulalo. E ala tutuapa o lo lava lupele Yesu Keriso. Amen. E moli atu whaftai lau a fionga le sui fongfutalai.
e tusa le talo whaamanuia ma le talo whai o le Fonotaga le ni aso. Whaamanuia le atua i tō whinga o whiangai ma lau o whionga. O te whasisi la atu a tōle pōnei tau le manga le whono au whai tu la whono, se ia ulia le aso lulu, aso lua sifuru ma le lua Oketopa lua o lua lima, i le i tu la iwa tōle sifuru le tai au.